Góðan daginn, áhorfendur. Nú er að hefjast bein útsending frá Akranesmeistarunum 2026 hér á Akranesi og við erum komin í 16 manna úrslit og fyrsti leikur sem verður sýndur er á milli Trausta Jónssonar og Arnar Geir Magnússonar. Gott ef ég fer ekki með rétt mál, það er löggur, þannig að það geti nú orðið eitthvað. Þetta er 8. Akranesmótið sem haldið er núna. Fyrsta var haldið 2019 undir stjórn Pílufélags Akranes, en fyrsta mótið sem upprunalega var haldið var 1987, fyrsta Akranesmótið, og síðan liðu 32 ár á milli. Þannig að í dag tóku þátt 24 keppendur og eins og fyrr segir þá eru þessir 16 eftir sem við erum að fara núna og þessi leikur sem við erum að fara að fylgjast með er á milli Trausta og Arnars. Þannig að ég veit ekki hverju við erum vonandi bara skemmtilegur leik. Það er nú það sem þetta snýst aldrei Þetta er best á 7 eða vinna 4 leiki. Og þetta eru miklu vinnir, það held ég. Núverandi Akranesmeistari Gunni H. komst áfram og hann spilaði einstaklega vel í riðlinum sínum. Hann alla leikina með skori 22, semst vann 20 leiki og tapaði 2. Og það búlaðir Trausti með 25 og Arnar næstu því 25-17. Það hefðist leikar. Færi sér þarna niður og skora 58. Frábær fyrsta píla hjá Arnari. Gott on. Það fyrir hann aftur niður, aftur 58. Eitt hjá Trausta. Trausti banneitar að það niðri. Og uppi. Aftur gott á hjá honum. Spilaði hennar legg mjög vel, er 8-10 tæpum í afrits sem er yfir ofan hans spilamennsku venjulega, en við skulum nú sjá til að nú eftir að taka þetta út og mín reynsla segir nú þá að aðeins detti niður afritsið, en já, þetta var eitthvað villust sett inn hjá þeim, ekki, já.
Eitthvað virðist eitthvað, ég er nú ekki alveg. Eitthvað ríkisstefna. En skrifar Steinar Sævarsson. Ætti nú ekki að vera að reikna vitlaust, hann er fæddur 1973 og það er nú sjaldan sem sá árgangur reikna vitlaust, þannig að það kemur virkilega óvart ef það hafa átt sér ykkur mistök. En nú er ég, eins og segi, ég sjálfur engu nær, allt í núna 92. Þetta er eitthvað skemmtilegt að gerast þarna. En eins og segi, hvað það er ekki alveg vitað. Næja, þetta heldur áfram. 100. Já, það er. Hann vantar 60 inn í þetta, heyri ég. Hann til að segja 32 eftir, hann alltaf miðað áðan, þá var það. Það verður gaman að skoða þetta í endursýningu. Sjá hvað við gerst. Já, 16 hjá honum. Nú það eru fleiri leiki í gangi. Gunni Hói kominn 1-0 yfir á móti Trausta Tryggva. Ég er alveg löngu hættur að skilja hvað er í gangi hérna, sko. En sko, þeir eru að klára hann að legg bara svo við getum að byrja á nýjum. Þetta er... Hvað segirðu? Ég má ekki tala hátt. Það er hérna, ég er búinn að banna mér það. Ég veit ekki. Hann var til 204 og klárar. Ok. 1-0 fyrir Trausta. Lucky 7 sýndist mér. Það er fínt að byrja á því. Trausti heldur sig á að fara niður þegar hann byrjar að loka 320, skora 57. Kemur Arna að gera með áhlaup. Örn eigandi hérna í að TV, hann er komin 1-0 undir á móti Óla Má. Þannig ef hann dettur út þá má búast við að hann komi hérna í útsendingu með mér eða jafnvel leysi mig á hólmi. Við sjáum hvernig það fer allt. Þetta er, Trausti ekki sáttu við þetta, 22. En það á hann ekki að gera það. Getur meira. Það er 26, við elskum það, pílgastarfar. Það er þetta svo síðustu. Þarna hefði verið betra að byrja í 3.19 til að eiga eftir 170 ef hann hittir 1 þrefaldan og 2 einfalda.
Ekki það þetta sé eitthvað alrangt samt. Trausti aðeins að sækja í sig. Hann er ekki að koma sér í útskot. Trausti ætti hann á því hins vegar. Já, 167 eftir. Gunni Hó komast í 2-0 út í Trausta. Þetta er jafna móti Jólamá. Guðni Maran komast í 2-1 móti Jón Valgeiri. En það er hægt að fylgjast líka með þessu á Dartconet fyrir þá sem vilja. Þetta er allt beint þar líka. Það vissi ekki í streymi en öll úrslit og allar tölur og allt skor kemur það beint inn. Hvaða leið fyrir Trausti? Hann hlýtur að fara í 3x17. Það er svona klassíska leiði með þetta. Þú sem við byrja að búlið þarna. 74 eftir. Reyndi 3x18 til að skýra sig eftir í 2010. Það er bara allt í góð leið. Þrír, það er nú ekki vænlegt til árangurs. En hver er ekki lent í því? Og 2x16, nei, á 2x12 eftir. Já. Negldi þetta út. Komin í 2-0 yfir og á að byrja. Þetta er síðustu frækjarinn, já. Fjórar einn, þeir eru báðir í kringum, já, annar í kringum 55-45 í afrið. Þetta er gerðir. Á 3-1. Fjörtíu gerðir. Það verður komið hérna annar lýsara með mér til aðeins að þeirra fá meiri stemningu í það. Fólk er að tala um þetta sjálfstæðnislusti á mér. En það er allt í lagi. Þetta velkomin, Giddi. Þú horfir hérna skjálfar. Já. Og ég... Svona, nú er þetta komið hjá okkur strákunum. Ólaður Mára komst í 2-1 á móti Ödda. Hvað er þetta, Giddi? Þú tókst ekki þátt í þessu dag? Nei. Ég var hérna... Það er mikið að gera. Já, ég var bara buxunum fyrir þú, sko. Já, það er bara svoleiðis. Já, maður getur allavega gagnrýnt með hann. Við erum góðir í því. Þetta er sama áðan að Trausti. Ég hefði nú viljað sjá byrja fyrir neðan eða þeir ná að gera 95 til að skilja sig eftir 170 en mennum kannski ekkert að spá í að taka það út heldur stóra fiskinn. Þannig að Gefur samt ekki verið á því. og það er náttúrulega það sem það snýst um. Þú reynir mikið að skilja eftir 150 til þess að vinna þrefaldsból. Já, það er sumir sem gera það. Það er sumir sem gera. En það er náttúrulega, menn þurfa þá eiginlega að vera meira í útsendingu til þess að gera það, sko. Það er svona að meira fyrir sjóið. Já. Og það er náttúrulega lítið það menn sé í útsendingu í dag. Ekki nema þá í svona. Arnberg er líklega að taka hennar legg. Já, við myndum halda það. En svo er þetta að blessa útskot, sko. Það er, þú veist. Já, það er að klára það. Það þarf svolítið að klára það, sko. Eina píl í hendi. Já. Tekja píla.
skilur sér til 19 þá sko. Og sprengdi. Já. Það sem ég segi, það er Guðni að komast 3-1 yfir. Guðni komast í 3-1 yfir. Það er nú góður. Toppgóður sko. Góðu kynni eins og eitthvað myndi segja. Já, það er bara þannig. Og Gunni Hó komið svo sem ekkert óvænt þar, komið 3-0 yfir. Já. Það má búast við því að enda ríkjandi Akranesmeistari og landsliðsmaður. Býttu nú við, það á 24. Aftur, sama á þann. Nú er bara að negla þessu inn. Kemur að. Er það ekki? Þetta kallast þeir eru í vírítnum. Já, fyrir millimetrar. Millimetr. Já, millimetrar frekar en metrar. Tekur þetta ekki út. Nei, ekki 60 eftir. Jú. Nei, reikna sig. Það má alls ekki vera 13-20. Nei, það var örugur hérna. Já, toppurinn eftir. Það er ekkert víst að maður fái fleiri en þessar pílunarnar. Það er, Trausti er ágætur í toppnum. já, Traustir á fínum topp. Jæja. Ég hugsa að Arnar þurfa að klára þetta. Ég hugsa það líka. Ég hugsa að menn er ekkert að fá mikið meiri séns í þessu. Ég hugsa að þetta sé... Til þess að halda sér á lífi líka í þessum leik. Já, 3-0 undir er rosalega erfitt. Hann sprengir. Sprengir. Það er svona sálrænt líka ef maður lendir 3-0 undir og best á 7 sko. Það er svona, þá fer á til hausinn að fara líka með mann í burtu sko. Þannig að 2010. 2005. það verður bara að negla þessu inn. Já, ok. Konið 3-0, já. Nei, þetta eru óheillatölur bæði 2005 og 2001 þarna. Við hliðin á þessar góðu tölur sko. Já, nú má Arnar ekki missa endalega hausinn. Það er náttúrulega, eins og þú sagði, það er alltaf séns og sem sko, en það er erfitt. Það er bara þannig sem þetta er. Sérstaklega núna 121. Já. Neglir 121. Arnar komið heim svo núna. 81. 41. Já, það þarf svolítið stórar tölur sko. Það er... Trausti ætlar að halda smá líflínu í byrjan í þessu. Já, ef hann ætlar að vera á 11-unni þá... Á Arnar síðan sé að klára hann. Já. Arnar kemur hann. Já, neglir 180. Sérðu, sjáum þetta. Koma á svo. Bánsar þú, það var ekki plás. Það var ekki pláss fyrir þær. Sérðu með þess að Trausti sko. Þetta var óefni. Já, ef það er óefni í pílugasti þá var það... Félagarnir í löggunni maður. Já, það er... Þú voru ekkert lendið en nei. Nei. Ef ég myndi lendi hann þá var það bara kurteisir spjall. Já, það var, sjálfsög. Já. Ég og Arnar spiluðum saman í fótbolta 2006. Já, var það? Já, spilum Hafsend. Já. Það var gott að spila með Arnar. Já, þetta er þægilegur. Það er að viðkennast. En við vonum að hann tæki hennan. 3-1 í þetta á Óla. Já, og Gunni Hóðu Dottin, hann er vantilega búinn að vinna leikinn 4-0. Já. Og Jón Volker að koma tilbaka á móti Guðna. 2-3 þar. Þannig að við viljum nú endilega að Arnar Geir vinna eitt leik allavega og Hleypir smá spenni í þetta. já, og það er líka ekki gott fyrir Trausta að taka þetta 4-0, hann er nú svolítið grópinn, hann er ekkert, viljum það nú ekki. Arnar var náttúrulega bara klaufa að klára ekki síðan. Algjörlega og í stöðunni 2-1 og svo FFF, og veist það, já, hann er að Það er eftir þessu tvöföldu, það er að klára það. það er eins og að tala um á hann að það er ekki nóg að vera 200 stegum undan og ná ekki að klára sig út, þannig að og sprengdi náttúrulega 84, þannig að Þegar hann í át, nei, hann heldur áfram í 20. hvað er hann að gera núna? Sprengdi hann þetta næstu. Nei, en þetta var helvíti tæft maður, Byrjar Trausti upp eða niðri, hvað heldur þau? Því hann byrjar uppi maður. Fyrst hann byrjar ekki með 265 niðri þá byrjar hann ekki með 195 heldur. Nei, það er rétt. Jæja, Arnar Geir, það er 24 liðgangur aftur á hann. já, fór Nei. nei
ólukku tala hjá hann. Já, og Nei, síðan að nei, því lík hann ætlaði mistök að maður. skilja sig eftir í þristunum. Ég veit ekki alveg hvað hann var að gera. Ég hef náttúrulega alltaf sprengt þarna. Já, Það hefði nú verið rétt að múfið. það var næstum að taka þetta út. Já, ég held að mér síndast það verið einu þarna, en það var náttúrulega, maður sér ekki hálfa sjón í dag, þannig að það er ekki að marka þetta. Já, ég hef gert það, það sprengdi náttúrulega óvart núna. Ég hef reynt þarna að staði verið að kasta þarna fyrir ofan einn. Ég veit ekki hvort hann ætlar að skilja sér 2-3. Það breytir ekki öllu máli núna. Nú er bara Traustur að, já, hann splittar. En splittar hann óvart. Það er ekki vita. Aftur klárun á 205. Þetta var gríðarlega vel gert. Og sjá, 4-0 fyrir Trausta og sjá hvort við fáum hérna viðtal við hann á eftir. Það kemur í ljós. Fengum allan að faðumlag. Við fengum, já, þetta eins og ég sagði upp á útsendingar. Þetta eru mikli vinnir og starfsfélagar og þó þið værið ekki þá er nú oft gott knús hérna í þessu sal hjá okkur. SF Arena, það er gott að segja frá því. Nei, það sést ekki auðlýsingi frá það. Það var bara að tala svolítið oft um þá. Já, þá kannski gefa okkur smá pening. Nei. Já, ég var að grína. Herðu þá bara býðum við eftir næsta leik og tökum smá pás á miðanvæntalega. Ég verður með að geta bulla hérna í 15 mínútur ekki neitt sko, meðrið þannig að Ég er bara strax farið í næsta leika. Ég spyr, ég hef aldrei gert það áður. Jú, ég gert einu svona áður, þannig að Þetta sé bara 4 leikir í gangi, ég held að sé. Já, þetta er nú svona skemmtilegt þegar maður er nýr í svona ég er bara, eins og ég segi Jú, það eiga næstu leikir eiga bara hljóta, eða þeir kannski klára fyrstu 4 leikin í top 16 áður. Það var nú gaman að fá okkur inn, þetta var ekki svona low IQ program hjá okkur. Hver er næstu leikur? Ég veit það ekki. Það er svoleiðis. Já. Þá ég fara fram á aðtöða. Gerð þú það, verð þú svona hlauparinn fyrir mig. Lækka það niður í mæknum hjá mér þá. Ég lækka hérna og ég segi
Jæja, velkomin aftur að. Já, þetta er hækka örlítið meiri mér. Já, Við fengum ábendingu að heyrist ekkert í mér en þú varst í samræðum við bara engan. djöfulinn sjálfan eins og það gengur ekki. Hvað er músin í þessu? Jæja. Bara ekki inni. Jú, hérna kemur hún. Hvað viljum við? Ég ætla bara aðeins að færa niður til að sjá. Þú bara... Ég gerir bara sem ég sýnist. Já. Þannig erum við sko. Jæja, herðu, er leikurinn byrjaður? Afsækið þetta? Nei, jú. Já, eru byrjaðir. Maggi og greinlega unni búlið. Já, þetta var smá tæknilegar leikar hjá okkur en það eru kannski ekki þau vunnustu eins og þið heyrið og sjáu. Nei, við erum ágætir í mörgu en... Ekki þessu. Nei. En þetta er kannski reynsluleysi okkur bara sem að gera það. Já, það er eitthvað um að þurfa alltaf að byrja. Er þetta 85 eða 40 hvort? Þetta er 85. 85. Já, þarna eru tveir... Þetta er áhugaverð viðureign í 16. Já, þetta er það sko. Maggi endaði í 4. sæti sinni og Hjalti vann á innbyrðis viðureignum móti Ödda. Já, og Öddi því mér er dottinn út og eigandi í TV. Hann er farinn. Það var ekki margir eftir því það var það líklega bara Hjalti sem getur úr sériðlinum sem getur alltaf áfram. Var það veikast í riðillin eða veistu hvað það er? Já, það er góð spurning. Það var sítaði riðla þannig og dreigið þannig að það var nú... Það er nú svo annað í þessu, það er alltaf einhver aðri veikarinn, sterkari og veikari og allt þar á milli. Herru, einbindum okkur nú leik. Heldur betur. Já, sérðu, Hjalti er að spila þræl vel sko. Já. Hann byrjar að leika alveg þræl vel sko. 90 average. Og Maggi svo sem ekki slæmur heldur sko. Nei, hann er neglaði tonn núna, eða 80. Þetta getur skemmtuleg verið. Ég nefndi nú upp á hérna áðan þegar Trausti var komin í 80 eitthvað og svo kom útskotan og hann nefndaði í 50 árið þannig að við vitum það alveg við sem erum að kasta pílum og svona að það er... Það er að fara eina lukkupílu í tvöfaldan 17. Já, jú, hann skilur nú væntanlega eftir í... 64, hann er ekki útskot. Jú, 167. Já. Nei, 157 býtum við, 157. Já, hann hefði ekki náð útskoti annars, hann hefur 177 en kannski ætlaði hann sér þetta, maður veit aldrei hvort þeir sjá eitthvað lengra en aðrir í lífinu, það talað um það. Sem en farið þú ekki í 2017? Nei, það reyndar ekki. Þarna alltaf hann bara 19 til að setja 98 en hitt ekki. Það er betra að vera 17 líklega. Þarna hefur bara 20 líka bara til að eiga eftir 97 sko, því annars ánitt til 98 og það er ekki gott sko. Hvar byrjar hann? Byrjar hann uppi? Hann byrjar 320 bara. Já. Það er svo bara í 318. Það er hann ekki? Jú. Hann tekur þetta út? Nei, klikkar. Það er þessi singul, hann er ríkalegur. Það er stundum auðveldar að ná ströfveldum heldur en að fara síðan að rétta sæfi í einum einföldum. Það vill ótt fyrir það. En hann er allavega semst komin hérna eftir 18 pílur sem er alveg virkilega vel gert. Maður getur ekki setja mikla pressu á þetta. Nei, 139, þetta er líka mjög verið að taka þetta út en hann setti heldur enga press á þetta þannig að Hjalti ætti að geta klára þetta núna en þá komu það að þessu aftur það er að klára leikin og 7 vantilega Nei Jæja skilur sér eftir í 25 Já, það er bara einfalt það er bara 9 og 8 Það er alltaf einfalt þegar þú situr hérna með það er nú bara þannig sko Klikkar á þessu 76 eftir Já Það er 320 vantilega 56 eftir Magga Já Það Hjalti klikki á einföldum Það fyrir 9 núna Já, ég veit það ekki Þannig hann æri Það var á 208 204 Fyrir leiknum Sprengir það Sprengir það Það þarf að byrja það aftur að leiða þetta sig Nema Maggi klára þetta bara Það er alveg möguleiki líka Hann á toppurinn
Einu píl í endi. Já, sérðu hann? Aftur ég hefði gerað það sama. Það er að fara í einn. Það er svoleiðis. Sem að gælt hann að fara síðan 2007. Kæmi ekki á orð. En það var tækið verið til. Nei, ég held að Hjalti klári núna. Þetta er komið. Bingo í 2 pílum. Já. Þetta var líka bara velgert. Það var eins og þú sagðir áðan að byrjaði skoringi vel og svo þegar útskotin kom inn þá... Já, þetta er náttúrulega bara, gerist alls þar og gerist í okkur líka. Já, það er eitthvað annars. Það er bara svoleiðis. Steinar er komin yfir á móti Jón Þór. Já. 1-0. Aðri leikir eru Siggi Hjalta á móti Ragnar Már, Gauji Magna á móti Ellert og svo leikurinn sem við horfum núna og svo Steinar á móti Jón Þór. Hjalti sækir sinn bakgrunn í körfuna. Þið getið tekið eftir því, hann dúar svona aðeins í köstum sínum, hann droppar aðeins nýjunu þegar hann kastar. Þarna, já, þetta ertu með það, þetta er hárrétt hjá þér. Þetta er körfuboltaskotin, hann útskýrir þetta fyrir okkur fyrir einhverju síðan. Já, en það er náttúrulega margir fremstu pílukastarar á Íslandi eru náttúrulega bara í körfunni, eins og Alexander Veigar sem var hérna, er að spila með Grindavík. Ég svo bara út í heimi er einhverju sem sækja bakgrunn sinni í aðra íþróttir. Flórin Hempel í handboltanum og Gaurin Bræs og Johnny Clayton og Rúbínu reyndar. Sér það, já. Þannig að fyrir þann sem við skiptum íþrótt núna, það er ekki of seint sko. Nei. Komum píluna bara. Píla náttúrulega getur alveg, við sjáum það að Pól Lim er að spila á hérna á heimsmeistarinn móti 73 fjárur og gaman sko. Þannig að þú veist, þannig að... Ellert komin yfir. Móti Gauja. Já. Ágætis píluskast sem við erum að horfa hérna, allt í lagi svona. Já, þetta er bara flott. Þetta er bara það sem við erum að vinna með, þetta er afritsið okkar. Við erum líka átt okkur að þeir eru að spila í myndavélina, það er ekki... Já, og tvo bullukolla hérna, þannig að þetta er kannski ekki auðvelt. Ég hugsa sér auðveldar að vera... Annars þar? Já, bara ekki með myndavélina í augunum á þér. Nei, það er rétt, þetta eru kannski fyrsta skipti sem menn er að spila með myndavélina í augunum. Já, og hvað það er heyri í okkur í þokkar? Það er verra sko, það er verra. Já. En menn þurfa líka að læra þetta svona. Já, ef menn ætla lengra í þessu. Já, þá er þetta nú ekki stærsta sviðið í TV. Nei. Þó að sé gríðarlega stórt svið. Heldur betur. Það er ekki mörg pílufélög með þetta í beinni útsendingu. Nei, sem eiga með svona græðir og svona. Heldur betur. Nei, þetta er dýrari típar. Steinar komin í 2-0 á móti Jón Þór. Já, er það? Já. Ég ætla að leiða þetta með það saman. Siggi Hjalta, hann var í sérinu líka, hann er komin 1-0 undir á móti Ragga. Já, ég sá aðeins til Ragga í riðlunum og hann spilaði bara fínt sko. Hann var með þrjusu pílur. Já, vann sér riðil. Já, hann vann sér riðil. Já, flottjónum var hann niður í 19. 137. Það var góð heimsókn. Þetta var mjög góð heimsókn sko, þetta var mjög góð hugsun hjá hann að ætla að skilja sig eftir í 120 eða hann bara fær í single 19. Nú er gaman að sjá hjá Hjalta eftir hvort hann byrji í 14 eða búlunni. Ég vil að hann fari í búlunni. Hann alltaf byrja í búlunni þarna, hinn er ekki útskoti eins og held ég. Nei, það er bara skemmtilegra fyrir. Jú, hann er útskoti, það er samt að byrja í búlunni. Hvað gerir hann þarna? Nú ég get ekki reiknað þetta inn, 26 eftir það? Nei, 28. Hann tók okkur mig út af laginu. Þetta sem leið er ekki í boði. Ég hef hann 28 eftir þá. Og hann tekur það. Akkur segir hún sér ekki bóðið þessi. Hann treður sokku upp í okkur báða. Heldur betur. Þetta er ekki 6. Nú er ekki, nei, hann sá sem er að tölvunni, hann er ekki einu svona metra einu. Þetta er 54 pluss 28, þetta er rétt hjá hann. Þetta er rétt, já, þetta er rétt. Ég hef ekki séð neitt fara þessa leið. Nei, ég hef ekki séð þessa leið og venjulega byrjar fólk á búlunni eða þá eins og þú sagði réttilega á hann á 3.14. Við erum alltaf að sjá hvað nýtt í þessu. Já, en ég menn þetta virkar. Þetta virkar, Lúk Litli kemur með alls konar nýja leiðir í þessu og það þó ekki verið að vera ný leið til á Akranesi sem byrjar á 3.18. Þetta er leið sem ég held að menn munum samt ekkert leika eftir sko. Það sé nú ekki svo leið sko. En hann kláraði þetta í 2 pílum. Og virtist vera nokkuð örugur á því hvað hann væri að gera. Þannig að ég ætla bara að leyfa hann að eiga þetta. Já, fljótur í reiknum, hann vissi bara hvaða leið hann var að fara. Hann vissi hvaða leið hann var að fara. Rétt og röng leið að þú klárar, hvað er hægt að... Það er bara málið, það snýst það á endanum. Maggi byrjar ekki sterkt. Nei, þetta er ekkert gríðan sterkt og svo sem ekkert sterkt hjá hann. Nei, þannig að byrja aftur á breakfast. Það er að morgumaturinn. Nei, Það er minna. Þetta er 10. 10, já.
Þeir eru að leiðrétta meðaltalið. Já, þeir ætla að koma sér í 50 meðaltal, bara svona í róleitunum, hvað menn sko. Smá leiðrétting. Já, þetta til líka. Já, við eigum þetta, allir, öll til, það er bara þannig. Hjalti virðist að vakna. Já, þetta er ágætis, já, hann er búinn að klára þess að báða leggja vel sko, en er að byrja þetta náttúrulega. Útskotin er búið 10 hjá honum. Já, hann er 30 árið sér eftir fyrstu, það er ekki. Ellert er komin í 2-0. Ellert komin í 2-0, já, og Steinar, já, Jón Þór að tilbaka. Það er hörku leikur í gangi þar, þeir eru nú að spila nokkuð vel. Já. 96 hjá Hjalta. Já. Maggi er ekki með glerugun, þannig að hann geti... Það er svona alveg 5% bæting að vera með þessi glerugur, það minnstu kosti. Já, þannig að Hjalti er að koma inn aftur, þannig að... Þannig að þetta byrja í 19. Svo segja ég, 309 að byrja í 19. Já, og tekur til að taka 139. Já. Já, eða 177. Já. Þeir ráða við það. Já. 171. Það er til þess að geta skilið sér eftir í útskoti. Já. Nei, ég segi að byrja í 19. 40 hjá Hjalta. Hann er ekki komin í útskot. Kemur Maggi sér í útskot. Það er... Það er 13-20. Það er Maggi átt að fara í 18 til þess að eiga mögulegan á skilja sér eftir í 164. Já. Annar í 20 er skilja til 162. Það er ekki hjálpa honum. Nei. Ekki þessi 5 að gera mikið fyrir Hjalta. Nei. Þetta er ekki góð leggur hjá þeim. En mönnum er svo sem saman það að þeir ná að sigra sko. Þetta er náttúrulega... Já, þetta snýst það endanum. Það er að loka þessu leiki. Þannig að sjá eitt fyrirvænandi agræsmeistara komin í mynd. Það er bara þannig. Þetta er sér viljandi hjá honum. Já, þetta er bóðið, sérðu. Hann veit hann er í mynd og hann elskar aðteglina þessi. Hann er gropinn. Hann er það, hann eiga það. 85, Hjalti er að nálgast útskot, hann getur tekið þetta út. Já. Ég er ekki hrifinn að menn byrja hérna í 80. Já, því ef hann hittir 3-18 þá skilja hann sér til 64. Þeir eru að trúa svo, þetta er fleiri sokkar að fara að mæta þarna, en maður byrjar ekki þarna. Nei, þú fer frekar í 20 til að taka 30-20 og skilja sér 2019. 108 eftir. Hvaða leið fyrir núna? Heldur áfram í 20. 93. Það er bara 3-19. Það er bara ein leið. En maður hefur nú séð ýmsar leiðir, þannig að við... Já, þú viltir enda í útskoti, þá þarftu bara 3-19, þannig að þarftu að stilla það af. Já, nú erum við ekki reynilega að klára þetta. Það er eins og áðan að lenda ekki 300 undir, það er alveg... Það er ekki gott. Nei, og sérstaklega þessi Hjalti hefur verið að spila aðeins betur í leiknum. Já, og búin að spila bara ágætlega í þessu sko. Já. Svo tekur hann bara topp, 10-20 og topp. Já, loka þetta er góð píla fyrsta. Já. Maggi fær ekki mikið með fleiri sensa, nú þarf hann að loka. Myndi ekki halda það. Það er góð píla fyrsta. Fyrir inni. Það var fjarkinn. Double 4. Nei, víðsfjari. Já, fór hann inn í 4. Já, fór inn í 4, vissulega. En fær ekki fyrir það. Jæja. Það er erfiðara. Já, klára. Þá er komið smá brekka á Magga okkar, það er bara þannig. Já, og Raggi er komin í 2-0. Raggi komin í 2-0. Ellert komin í 2-0. Ellert komin í 3-0. 3-0 segi ég, þetta er vist 3, ekki 2. Já. En nú getur Hjalti klára loka leiknum með byrjar með kastið. Já, byrjar með kastið, en hann byrjar svo sem ekkert vel á, hann var búinn að skora 90 eftir 9 pílur á hann, þannig að þetta er nú svipuð byrjun, en Þeir byrja rólega, fara dætt í þrefaldi núna. Fólk má ekki fara frá skjánum, alveg strax. Nei, það fer ekkert frá skjánum, ekki með við erum hérna með. Nei. Það er bara þannig. Þetta er ekkert annað að gera í dag. Þetta er fullkomni dagur til að horfa á pílukast. Já, það er ekkert annað í sjónvarpinu. Enski boltinn er í frí, það er bara einhver landsleikjahlé. Já, hvernig nennir að horfa á þess að við náttúrulega landsleiki, sko. Enginn. Skiptir engu máli, sko.
Og ekki íslenski bolti byrjað, hann byrjar ekki fyrir hvað eftir næsta helgi 10. apríl, ekki það við sem auglýsa það sko en Nei, bara svona, nefna það er bara ekkert annað í sjónvarpinu. Nei, við erum að segja, það sem við erum að segja. Það hafi ekkert betra að gera heldur en hlusta á mig og sitt. Nei. Já, aðalega náttúrulega að horfa á pílukast, það er náttúrulega það sem þetta snýst Allir gerir rétt, hann á möguleika að skilja sér eftir í útskoti með því að taka eina fullkomna heimsókn. Já, þú ert bara þar núna. Já, við þurfum að hugsa ekkert mál en við þurfum að sína fagmennsku í þessu alveg svo hinir. Já, það er rétt hjá þér. En svo náttúrulega bara með sína 8 eða 9 þá gerir þessi ekki mikið við það. Nei, það er rétt, það er fagmennska. Þetta snýst alltaf fagmennsku. Eitthvað nýja tölur hjá okkur hinum, þú ert með... Herðu, hann er búinn, Ellert er búinn að klára. Ellert búinn að klára, já. Og Steinar komið 3-1. Steinar komið 3-1. Lítur ljómandi vel 3-0 fyrir Ragga á móti Sigga Hjalta. Já. Og 1 tonn hjá Hjalta, hann virðist alltaf að... Já, það er spurning hvort að Maggi sé reynilega búinn að gefast upp. Nei. Nei, við búinn þarna. Já, það er engin búinn að gefast upp hérna. Það er ekki hvernig læti. Ekki láta frá sig. Þetta er bara bull í mér enn á þetta sko. Þetta er ekki búið fyrir hann er búið. Svo eru 2 fyrir eftir. Ég fer að enda í postnúmerunum og svona sko. Þá fer þetta að vera gott sko. Nei, þetta er nefnilega ekki búið fyrir hann er búið. Það er nefnilega þannig. Það var gaman að myndi taka tonn núna til að... Setja pressuna. Já. 59. Já, hann er alveg inn í þessu. Já, þetta er alls ekki, þessi leggur alls ekki búin sko. Reynilega bara langt frá því sko. Ég sé ekki hvað bíða 26 síndist mér. Nei, er það 45? Það er sko það sem skrifar hinn með sem sér þetta. Það er betra. Nei. Ekki. 184-20, ekki bara 19. Nei. Það er bara 5. Það er reyndi 20 alltaf, hann reyndi þetta. Hvar byrjar hann? Hann byrjar einum. Hvað er það þú byrjaði? 19 og 20? Ég hef alltaf ferðið 3x17 og þetta á toppnum sko. Já. Því ef þú heitir bara beint í single 17 þá er gott að rétta saman með að fara í miðjuna. Já. En þú veist, þetta er allt misjant hvernig við gerum þetta. 45, Maggi er að koma sér út skot. Ég held ekki að þú tekið þetta út. 318 og 18 og... Ég held að hann 20, það er 20 aftur. Það er bara aftur 320 til leiðu eftir 212. En við sáum Arnargeir endi vandræði með 312. Nei, nú fyrir hann herraði litli leiðin. Það er 215 núna. Já, það er bara hann. Svo lesið bara staða. Splittaði skemmtilega. Hann kláraði hann á 214, þannig að við regnum með hann sé að splitta bara. Já, hvað veit maður orðið þessu? Nei, hann er ekki að klára. Nú getur Hjalti komist í 4 Setta press, ekki með þessu. Nei, ekki með. Jú, smá pressa. En Hjalti getur komið sér í 8 mann úrslit núna með því að klára þetta. Já, hann er líklegur í það. Hann er búinn að spila ágætlega og... Það er þetta sem mattstart eða síðasta píla til að klára eins og sést núna bara gott dæmi það. Þú þarf hann að fara í 1 til að skilja eftir double 8. Já. Eða 5 til að skilja eftir 6-una. Double 6. Sama hvorum með það gerir. Nei, fyrir þangað. Já, fyrir skilja eftir double 5. Já, ég er svo þessi fyrir sín eigin leið bara. Heldur betur, hann vill að vera óútreiknanlegur fyrir okkur. Hann líkar ekki við í stúdíónu hérna, hann vill að við þurfum að hafa eins fyrir, svo það er búlið. 39 Þetta var hár rétt hjá honum eftir, þetta var allavega rétt play hjá honum. Það gefur sér séns. Jæja, þá sjáum við hvað Hjalti gerir. Hann hlýtur að klára þetta, veist, hann stilti sig upp þarna. Hlýtur að líða vel með þessa tölu, og þetta sé ekki draumatala pílukastar hans. Maggi 7-19. Já. Síðan double 16. Hann klárar þetta núna, Maggi, hann er ekki búinn að gefa þetta. Þetta er langt frá Maggi minn, þú ætti ekki að beygja hausinn svona. Hann svarar á hann er ekki með gleru. Hann er ekki með gleru. Það er þessi 5 eða 10 bara skekkjum. Já, þetta er... Nei, fyrir inni, það var 1. Það mönnur reynist átt erfitt að ná single 1. Klárar hann, vel gert hjá honum. Vel gert því alltaf. Og vinnur 4-0. Já, bara... Sanngjarnt eða ekki? Jú. Hvernig getur annað en 4-0? Nei, það er bara þannig. Maggi fekk nú samt sína séns og útskotu. Já. Þá er stutt í næsta leik og við... Herru, Jón Þór að minka munin á Steinari. Jón Þór að minka. Heyrist að milli eða? Er það? Viltu útskýra leiðina hérna, Hjalti, þú ert 82 eftir?
Hjalti, það er enginn að tala um það, en þegar þú átt eftir 82 og þú verið þrefaldan 18. Er þetta að Sko við stóðum að gati þetta, við göttum ekki reiknað þetta alveg strax, við þurftum bara... Ég vil að þú segir okkur hvað þú að hugsa. Ég hefði farið í 60, Þáttu, nei, áttu að byrja, en okkur byrjar ekki í miðju til að taka 50 til að 32 eftir. Nei, hann er búin að útskýra að hann hittir aldrei í miðjuna. Látum það vera lokaorðin þá til að koma áttur. Hvíli, fá okkur kaffi núna. Það er stutt í næsta leik, en við ekki fara á langt. Við ætlum ekki að tala um sörurnar. Nei, við bara segjum stopp núna í billi og hérna kom.
Jæja, áhorfendur góðir, nú komin ný rödd hérna með Sigurði Tómasinni. Ekki þó röddin, nei. Já, Jú, röddin, ég hef stundum verið kallað það. Já, en það er komin ný leikur, það er bara 8 liða úrslitin. Það er svoleiðis. Já. Það er sama, það er best á 7, fyrstu fjóra leggi. Já. Það er engin breyting þar á og svo í undanúrslitum þá er best á 9 og svo best á 11 úrslitum. En við hugsum ekki um það núna. Nú er það þetta sem er... Já. Jón Þór að koma hérna sjóðheitur eftir vera. Rosalegan endurkomu sigur gegn Steinari Sævarsinni. Já. Í 16 liða, hann var komin 3-1 undir og maður hugsa bara, jæja, nú er Steinar bara að fara að klára þetta. Já. En Jón Þór hendi vann síðustu 3 og var meðal hans með 79,1 í síðasta. Það er bara þannig. Já. Svo sem er líka keppnismæður Jón Þór, hann sækir þetta. Já. Herðu, byrja vann hann ekki búlið eða? Jú, líklega. Jú, það er komið grænt á hann. Og Ragnar Már, hann fór þægilega gegnum Sigur Hjaltason í 16 liða. Já. Vann hann 4-0. Sjáðu byrjununa. Það er gaman að byrja á tonna 8-10 svona hérna fyrir áhorfendur. 140, helviti gott. Já. Það er, sko, þetta er nú ágætið svar. Það er erfitt að horfa upp á hinn spilar að byrja svona sterkt. Það er erfitt, það er alltaf erfitt. Og ég tala ekki að fyrstu 2 pílurnar að fara í 5, þetta er sterkt hjá Ragnar að hitta síðan til að Já. Ég er svolítið búinn að fylgjast með Ragnar í dag, hann er búinn að spila bara vel, sko. Þannig að vann sem riðilega ef ég fyrir ekki með einhverja fleipur. Ég held að það sé rétt hjá þér. Sá riðillur en það var spilaðist, sko B-riðillin spilaðist alveg óbáslega. Já, kannski ekki jaft, sko. Ekki eins og hann settur upp að því það var sítað í honum og þar meðal var Óli sítar í efsta sæti enda í öðru sæti í vetraramótaröðinni en enda í 3. sæti í riðlinum. Þannig að við sjáum til. En fór þægilega áfram og einmitt að mæta Gunna Hó í 8. úrslitunum. Getum við séð eitthvað starfandi hvar? Við getum væntanlega, sko, hér er hérna, sko við getum, ég veit ekki hvort að þetta uppfærist. Nei, við vorum með aðeins öðru áðan einhvern veginn. Það er nú gaman, sko, því þeir eru náttúrulega sítaðir númer 1 og 2 þeir. Já. Við látum sjá hvort að tæknimaðurinn okkar, hann ná ekki að finna eitthvað útrúsum. Jú, þetta gæti alveg gerst, sko. Það er aldrei að vita, sko. Og ég held að þetta uppfærist. Hann er komin í bullandi nætuvinnu þessum. Já, en Gunni Hó og Óli Már, það er að mæta sérst í 8. úrslit. Það var nú kannski ekki fyrirfram. Máttu ekki búast við því kannski en? Nei, það maður átti nú von á öðru. En það, menn þurfa að mætast fyrir en síðar. Jón Þór að skilja sig eftir í, hvað, 80, 90? 80. Það er gott að myndi nú tonni hann Raggi, nei, síðast ekki alveg nógu góð. Það hefur verið... Kemur sér þó í útskot, þó að það sé hátt. Hvar byrjar hann? Hann ætlar að taka bara single 20 og svo klára þetta. Þetta er bara fín leið. Já, vissi alveg að hann var náttúrulega mjög líklega að koma að spjaldin aftur. Já, það má alltaf búast við því að þetta er erfitt útskot, 1-5-5. Já, síðasta góð. 96 gerði, skilur sér eftir í 6.59. Já, þú er í 12-10. Nei, það ekki. Já, og Raggi getur klára bara með tveimur pílum. Já, fyrsta góð og önnur ekki eins. Nei. Nálægt í gafinni séns þarna. Nú er ég ansið ræddur að Jón Þór þurfa að klára núna. Ég er ekki viss að hann fá að komast að splittar. Það er ekkert að því. Og ekki verra ef hann hittir, þá er það náttúrulega... Já, en það er alltaf að splitta þarna líka. Það er ekki drámt við það. Nei, áttir að verði þið. Og hann splittar líka. Nei. Já, hann má segja það. Já, hann splittar bara. Bara við höldum okkur... Þetta er ekkert auðvelt útskot 207 sko. Nei, alls ekki. Það var einmitt ekki sem menn velja sér. Nei, en hann var nú ekki að velja þetta heldur, held ég ekki heldur. Þannig að það er nú óvart lent þarna. Já. Og byrjar á stedi 60 eins og við köllum þetta. Jón Þór ekki að byrja neitt sérstaklega vel núna og alls ekki með 18. Gunni Hó er komin 1-0 yfir á móti Óla Má. Já. Og það er jafnt hjá Trausta Jóns og Jóni Valgeiri, 1-1 eftir 2 leiki þar. Já. Og
Sögur Gunni, Óli Már er að stíga þeir eru báðir að réttur um 65 sko. Já, þetta hefur bara verið og Gunni og sennilega unni búlið eða eitthvað. Já, 45 hjá Jóni. Þetta mót hefur nú bara rúlað hans í vingt. Já, þetta er náttúrulega fyrsta skipti sem við erum með hérna streymi og líka fyrsta skipti sem við setjum mótið svona upp í Dartcon. Við hefum bara gert þetta gamla mótana á blöðum en það er líka bara áhuginn og fjöldi sem er fann að taka þátt, eins og ég sagði nú fyrir útsendingu að 24 sem taka þátt núna sem er með fjöldi frá því Pílufélag Akraness stofnað hér 2018. Við byrjum fyrsta Akranesmóti 2019, þannig að en svo var haldið eitt Akranesmót 1987 og undirrittar, nei, maður segir ekki undirrittar þess að við erum að lýsa hér, tók þátt í því en ég man bara ekki hvað tókum margir þátt sko, hvernig ná maður geta muna 50 ára aftur í tíman eða guðum að vita hvað sko. Akkurat, Ragnar er eftir í 60 þetta. Ellert Hjelm búinn að vinna fyrsta á móti Hjalta Ásberg. Já, það er hörkuleik, þetta er allt hörkuleikir nú komin í 8 manna. Það hefur mér líka hérna að bara horfa yfir þessi sem að voru þessar 24 þáttakundur, þetta verður bara svo margir hörku kastarar sko. Já, flottir kastarar. Og svo vorum við 15 ára, eða eitt sem er að vera 15 ára sem er yngsti, reynda komst ekki upp á riðlinum en mikið efni Já, Óli Már búinn að jafna á móti Gunna. Óli jafnar og 75-79 svaka spila með skamma. Já, það er bara að þú sér það eru nánast allir yfir 55 af þeim sem er að spila í 8 mannúrslitunum akkurat núna. Þetta er alvöru pílukast sem er verið að spila hérna. Já, Jón Þór að vísa aðeins að dotti niður núna en þannig að hrista hausinn og já, það kann nú ekki góður. Nei, það kann nú ekki góður en jákvæmt viðhorf fleitir manni það er náttúrulega bara eins og ég ætlu öðru sko. En þetta er náttúrulega í sko þegar þú ert að spila þetta marga leggji þá þú veist alveg að þú mátt eiga einn já, þetta er ekkert búið sko. Það er ef menn bara minna sig á það sko, já, þá er en það er svo samt auðvitað að missa hausinn í þessu, maður lendir undir 2-0, 3-0 þá það er hausinn er svo sterkur í þessu eins og öðru þannig að Ragnar getur nú klára hér bara já, bara þryggja pílút sko. Heitir það ekki 20 og toppinn. Já, ætlaði til að sprengja ekki þá vildi hann vera ofalega en skilur sér eftir í toppnum þannig að kemur eftir að spjaldinu þannig að þetta er hann kemur eftir að spjaldinu þessi síðast ekki nógu góð en kemur sér í útskot en þetta er ekki mikil pressa. Ragnar bara er að klára bara eins og algjör meistari hérna 2-0 og verður Jón Þór að stíga þessu upp og Jón Margeir búinn að jafna mótið Trausta líka. Þetta eru hörkuleikir. Já, minnst Ragnar hafa bara vaxið alveg ofnast mikið gegnum þessar 50. mótaraðir í vetur til dæmis. Þetta er bara gríðarlega framfærir hjá honum í vetur. Já, hann hefur líka mikinn áhuga. Það skiptir náttúrulega líka miklu máli að ef áhuginn er fyrir hendi þá er auðveldar hann á árangri. Það er nú gaman að samt að sjá Jón Þór koma aðeins tilbaka þannig að við færum ekki 3-0 þannig að við fengjum svona leik sko. Ekki það ég haldi eitthvað sérstaklega með honum frekar en Ragnari, það er ekki þannig. Við viljum bara hafa svolítið haldið aksjón hérna já, báðir leikirnir sem við erum búin að sýna hafa farið 4-0 þannig að við Ellert Hjelm 2-0 yfir á móti Hjalta og Trausti Jóns búinn að koma í 2-1 yfir á móti Jóni Valgeir. Ellert líka talandum spilar sem er á uppleið heldur betur sko. Fyrsta bíla flott, hann geti ná tonni núna tonn 40 þetta er náttúrulega rosalega og Gunni Hó að spila vel núna flott spila með sko Óla sko, tæpum 8-10 afrits 2-1 undir þetta er alveg bílíkast þetta var alltaf ekkert eðlilegt að eins og segja á reyðilega gefni Óla þetta er oft sko, hann er svona eins og díseltrukkur sko, hann er oft þegar hann kemur í útsláttinn sjaldan sem að vinna nefnilega riðluna sína það er svolítið fyndið við það sko, að hann á alltaf miklu vandræðum í riðlunum og svo stígur hann vel upp sko, en það lenda móti Gunna Hó er verkefni sem er ærið sko, það er ekkit
Ég segi það svo sem vinnur Gunnar Hó, hann fyrir langt með að vera grænsmistari. Já. Svoleiðis virkar þetta bara. Þetta sé alveg Já, þetta sé bara að segja það. í svolítið sérflokki þetta Já. okkar fulltrú í landsliðinu Já, það segir já, náttúrulega já. bara meir en margt sko. 94 gerir það ekki? Sýnist það. Já, þetta bara... Skilur þetta í 42, Jón Þór ekki ennþá komin í útskot, þannig að Ragnar ætti að geta farið núna í, 109. bara hætta áfram í 20. Já. Tón 40 setur mikla press á hann. Þetta var 49 eftir. svakalega vel gert. Ragnar hittir strax í Já, nú er spurning sko. og Skilur Já, setur í einmitt. 16. þetta er mikilvægt sem Jón Þór gerði. Já, Hann komast svakalega, þetta bara mikið svakalega, neðar í tveggja pílna skoti Og nú er hann bara að klára. Það er ekki öðruvísi. Og hann Já, gerir það. frábærlega í tveimur Frábærar síðustu 5 pílurnar hjá honum, alveg frábærar. Og pílum. komum Þetta 2-1. er sko, þetta bara breytast úr því að vera bara í þægilegri Já, stöðu svo já, ekki var já. með að- Bara verið í einhver átapælitu 3-0 lifir Já. og hinn farin að gefa eftir í hausnum og allt. Nú er þetta orðið leikur aftur. Já. Það er 2-1, 2-1, 2-1 og 2-0. Þetta eru hörkuleikir í áttamanna hérna. Eins og tölum áðan að síðasta bíla góð hjá Jóni. Góð skipting niður Já. Já, 180 fóðu. En tón 40 taka mér allan daginn. Já. Alveg sama. Þetta er algengt að þriðja pína fari hann Það er það er svolítið, já, það er eitthvað sem gerist þegar menn, ég veit ekki hvort að menn vera spenntir eða konu með, Já, ég held að gerist já, oft sko. það er alveg mjög líklegt að sé svolítið sko. Þannig að En hann er mjög stöður, hann rekki þessu í Já. 20 og Beinn já, fínn, sko. flott sko. Já, Já. 23. 3 Þú þrefaldir ert bara hér. að vera hörku bíluga sko. Já. Hann er komin í 57 í meðaltal. Já, var stutt í 49 sko. Þannig að sko. Það er tonni uppsýlingu, jafnvel meira. Já, Tónið. Góða nýr í útskot, 136. Það verður nú gaman að sjá hérna hvað er hæsta útskoti hjá okkur í dag. dag, Hérna, já, í mótinu. Núna- Sjáum hvort að tæknimaðurinn get ekki fundið það út. Ómyndilegt að vera með góða tæknimenn. Já, Er þetta ekki bara í úrslitum? ég held að þetta sé, já, mögulega. Þetta er örgulega bara í úrslitum. Já, Jú, þetta nei. Já, tæknimaðurinn er að finna út Það er úr verið að finna út Já, úr þessu. já, það er, eins og ég segi, það þýðir ekkert að setja þetta í hendurnar á okkur, sko. Nei. Það er low IQ hérna, sko. Já, hæsta double out hérna. Ellert Hjelm 112. Trausti Jóns náttúrulega 145. Að sjálfsögðu trösti 10 Já. 145. Það er ekki. Ellert Hjelm 112. Örn Já. Arnarsson Já, 106. 106. Tveir hérna með 100. Þetta eru bara Já. margt gott hérna. Þetta var Þetta hefur þá verið. sennilega Já. en í útsláttakefninni var Steinar með 113. Já, hann Steinar Berg. er víst farin heim. Já. En stóð sér ákveðlega í dag og Já. Og Gunni Hókon í 3-1. já. En þetta er svo magna. Óli með yfir 70 er samt að tapa. Hann hittir rétt í pílata. Þetta er merkileg íþrótt. Herru, þeir báðir í útskoti. Þetta skiptir svakalega máli. 3-1 eða 2-2 sko. Þetta er vel inn í Jón Þór. Hann er líka Jón vel Þór í getur, 32. já, hann er góður þar. Sér hann er líka örugur á línunni. Hann kemur bara alltaf að negla þetta. Já, og gerir það með bara vó. Já, jafnar hér 2-2. 2-2. Á meðan að Ellert er komin 3-0 gegn Hjalta. Ellert er 3-0 mútið Hjalta. Og Jón Valgeir búinn að jafna mútið Trausta. Já, Þetta er... En við erum og að fá það er alveg jafnt. leikina. Já, það er ekkert. Nú erum við að fá alveg leiki sko. Bara ágætis afrið sem ég segi. Já. 56 og 59, þetta er bara í besta mál. Ekki þetta kvart yfir þessu. Ekki byrjar á 55. Já.
Jón Þór með húna sína góð, ég veit ekki hvort það sé ykkur happahúfa eða hvort sé veiði húnas, ég er ekki gott að segja. Eða bæði, já, það segðu maður, það er nú kannski bara málið að þetta sé happahúnas. Já, það færi sig niður. Já, gerir það bara. Skila sínu 44 hann inn. Það er ómögulegt að segja hvernig þessi leikur fer. Já, það er bara algjörlega ómögulegt að segja. Ég held að þetta sé svona líkir leggur núna hérna. Já, það er Jón Þór átti kastið, þannig að já, ég veist að Jón Þór er búinn að jafna núna 20 sko. Já. Sko, tonnið. Þannig að þeir eru nýjafni bara. Segðu mér eitt sig, þegar þú spilar. Já. Ertu mikið að horfa á hvað hinn er að skora? Nei. Reynir að gera það ekki? Nei, ég reynir bara að horfa niður oft sko. Já. Það pirrar mig svo að ég spila mútið góðum að ég reyni ekki að til þess að þetta þú enda líka hefur engin áhrif. Ég stjórn engu hvað anstæðingurinn gerir og það er bara ágætisregla sem ég læri eitthvað þar að reyna bara ekkert að spá í því sko. Bara skorar þitt og ég skora bara mitt og ég er strax farin að hugsa ef ég á bara segjum 155 eftir þá bara ég farin að hugsa hvað ég á að gera til að klára það sko. Akkurat. Þannig að bara fókus á sjálfan sig. En mér tekst það nú ekki alltaf það sem það sem ég á nú til að vera með seinbindinguna. Þannig að þetta er náttúrulega sko auðvitað náttúrulega er ekkert verið að kalla skorið þannig að þú þarft að kíkja á skjáinn. Já. Hérna getur Jón Þór klárað í tveimur en hann skilur sig eftir í 45 og ætla hann að þreyja toppinu. Já, það er bara ekkert sem banna það. Nei, það var miðjan einn maður. Það bara hækka sig sko 10 afreitt síðan. 10 bara síðan að var 2-0 undir. Já, nú er Ragnar komið með eitthvað stort. Já, hann þarf helst að skora tonn pluss. Það er því ekki. Passa sig að fara ekki í, já. Já, það segjum við. 44 þar. Það var ekki gott. Nei, herðu, Já, 18 eftir. Það er bara þannig. Það er bara 209. Ekki nefn að splitti í. Já, maður veit aldrei. Það er alveg. Nei, hann ætlar bara að reyna. Og hittir það í annari tilraun. Já, vel gert Jónum. Sterkt sko. Jón Þór er að verða eitthvað svona endurkomu. Kall sko. Já. Þarna hefðu eitthvað splittað sko að því Ragnar var ekki í útskoti. Þannig að hann geta farið bara í 2-8 eftir. Það hefði verið svona öruggast en hann neildi þessu bara. Nú reynir á Gunni Hó 4-1. Gunni Hó 4-1, báður að spila 66. Og það er eitt leikur búinn. Ellert Hjelma hefur verið væntanlega unni Hjalti 4-0. Já, og og Trausti kominn 3-2 yfir gegn Jóni Valgeir. Já, það eru þessi 2 leikir eftir. Já. Þannig að það er að fara að myndast hverjir eru að komast í undanúrslit. Já, þá er það Gunni sem að mun mæta Trausta Jóns. Já, eða Jón Valgeiri. Já, og síðan sigurverðan þessu leik sem við erum að horfa á. Ellert er komin í undanúrslit. Næsti leikur í beinni er einmitt Gunni Hó. Nei, það er svoleiðis. Og annarkvort Trausti eða Jón Valgeir. Já. Það verður eitthvað. Það verður eitthvað. Gunni náttúrulega vanur sjónvarpinu. Já, hann hefur tvisar hérna spilað í úrvastildinni og Spurðu hvort hann verði jafn stressaður hér í sjónvarpinu? Nei, en það er ekki nema ég ná að bulla í, hann heyri bulli í mér sko. Ragnar, hann verður að svara núna, hann reynir á hann og hann er að byrja það vel. 150 stigum yfir. Já, þetta fer sennilega bara alla leið. Já. Geta alveg trúið því. Ætti núna að koma bara fín heimsókn á Ragnari. Já, hann er búinn að herðu 57 eftir, ekki rétt. Jú, það er bara 17, single 17. Ekki fara í þrifaldan 17. Nei, hann skilar sér eftir í. Þetta er rosalegt sko. Hann skilar sér eftir í 6. Já, þetta var það versta sem gætt gerst fyrir hann líka. Það hefur verið betra að fara í 2 sko. Eiga eftir 55. Sérstaklega er að Jón Þór þetta hátt uppi sko. Já, nú þarf hann sko nema hann bara að negli þessu. Það er líka mögulegt að spilta þig. Getur gert það líka. Hann reynir. Þetta er svo vont að hann fer inn í 3 sko. Skilur sér eftir 3 þá er þetta svo. Nú þorði hann ekki inn. Þetta við þekkjum þetta. Já. Þetta er alveg. Þetta er bara hræðileg staða sko. Tala ekki um Jón Þór er tonni núna til að. Það er ekki. En nálægt því. Það setur smá press á hann. 125 eftir væntanlega. Nei, hvað er það? 115. Starfræðin fyrir inn í verður að hitta einfaldan einn. Svo þannig fyrir
koma svo ekki. Nei, þetta er svo menn hrættir. Þetta er allt sem vælir ekki með að ná að klára þetta. Já. Þannig að margir þarna í þessari stöðu mundu reyna einfaldan 2-2 til þess að eiga. Já. En þú þarft alltaf einhvern veginn. Svo erum við hrættir líka að eiga eftir singul og hittir ekki singul og þá ertu búin að missa píluna að reyna við tvöfaldan. Þannig að þetta er alls konar. Arnaraki. Það hélt bara fram. Við fáum 8 legg hérna, loksins. Já. 59-39. Og það er Jón Þór sem byrjar. Game on strákar. Og nú er ekki slæmt að byrja vel eins og hann bara er búinn að byrja. 95 gerði, já. Það er ekki slæm byrjun. Nei, alls ekki. Og Ragnar þarf bara að svara. 60. Já. Þetta eru flotta bílur samt. Já, hann er svolítið beinn á því, sko. Jón Þór. Já, 60. 60 líka. Allt í góða. Staðan ennþá 3-2. Já, Trausta og Trausta á 40 eftir er að kasta og klárar. Þannig að hann er búinn að Trausti konar áfram. Sýnist það 4-2 sigur. Já. Þá er þetta einn leikur sem eftir. Þetta er einn leikur sem eftir er. Trausti mætir þá Gunnar Hó í undanúrslitunum. Það er munar 30 stigum hérna, þannig að Jón Þór með 41. Þetta ætlar að vera alveg naglbítur. Já. 99 gerði. Þannig að þetta er eins jafnt og hægt er, sko. Já, kemur hann góð píla og 95. 155, þetta er ekki. Já. Þannig að hann takir ekki tonn núna og skilir sér til 153. Það kemur ekki óvart. Nei, það er því ekki. 85. Það heldur þessu. Nú mætti segja mér að þeir verða orðnir pínu stressaðir. Já. Það er bara fylgir þessu. Það er leikur í undanúrslitum sem býður og 30 gerðir. Já. Sko nú eru væntanlega menn ekki að spá í hvernig aðri leikir eru að fara, myndi ég halda. Þeir eru bara. Þetta getur ekki spáð í því. Það er bara næsti anstæðingur bara býður. Byrjar ekki í púlinu hana? Nei. Þetta er 62 eftir vantanlega. Þetta er alltaf 10. Já, skilir sér eftir í 52. Nú verður það að fá fína heimsókn frá Ragnari. Fáum við ekki tonn hjá honum til að eiga báður eftir 52? Væri það ekki eitthvað fallegt? Það væri. Sko! Það er bara þannig. Svona virka pílugast á Akranesi. 50-52. Og hann fer í einfaldan 20, reynir við. Allir fari ekki sömu leiðina. Dregur báðir svo mæntilega sömu leið. Dregur djúpt andan og setur það ekki að spyrja því að spila. Gríðarlega vel gert maður. Jón Þór Hauksson kominn í undanúrslit. Já. Og mæti þar hvað? Ellert? Nei, hvað? Ellert. Jú, það er bara svoleiðis. Ellert Hjelm sigraði Hjalta Ásberg Þorleifsson 4-0 en þvílíkt skemmtilegu leikur hérna. Já, við vorum í toppleiki í handónum. Já, og það verður væntanlega ekki langt að bíða. Nei, ætti ekki að vera. Við fáum hérna Gunnar Hó og Trausta Jóns. Ætti ekki að vera það, sko. En við kannski draugum okkur í hlýði í augnablik. Eigum við ekki að gera það? Eigum við ekki að fara að fá okkur kaffi? Ég held það.
Jæja, við erum bara komnir aftur og það er búið að setja nöfnin á spjaldið og við sjáum það hérna. Gunni Hó og Trausti Jónsson. Trausti er náttúrulega... Hvernig búning er hann? Þetta er eitthvað Fjarðabyggð eitthvað. Nei, þetta ekki Reynir Hellisandi? Já, en Gunni Hó er með múlakaffi, það er hans fyrirtæki. Já. Ég held að þeir séu... Er þeir búin að búla? Nei, það held ég ekki. Þeir að fara að búla núna. Það er grænt hjá Gunna. En sko, ég er að segja þér að Trausti er einn af þessum leikmennum sem gæti hitt á leik og unni Gunna Hó. Já, það er bara vonandi að gefa hann allavega leik, sko. Það er það sem við viljum, sko. Hann er örfendur. Já. Þú veist ekki hvernig þú átt að verjast honum. Nei, það er helvitis vesen, sko. Já. Og svo var náttúrulega eins og ég segi, svo er þetta væntanlega postnúmer 360 þarna hjá honum, þannig að en þá náttúrulega kemur fáskanu, maður veit ekki hvað það er. Jæja, þetta er byrjað. Já, 69. Já, Gunni byrjar á skemmtilegri tölu 69. Já. Hver elskar það ekki? Og Trausti. Nú, sérðu. Góð. Já. 1-1 hjá honum. Núna eru við konur auðvitað, nú erum við að spila best of 9, sko. Nú þarf að unna 5 leiki, sko. Sem gerir þá Trausta aðeins erfara fyrir því að það er nú alltaf bara staðreynd að sterkari spilum hagnast á lengri leikjum. Einmitt. Og það er svo sem engin launungamál að Gunnar er okkar sterkasti spilari hér á Akranesi, að vera það undanfarin ár, 2-3 ár kannski, 2 ár. Og eins og nefnum á hann og er í landsliðinu. Ekki bara í landsliðsúrvalinu, heldur hann að fara að spila núna. Já, algjörlega. Hann spila á Norðurlandamótinu og er einn af 8 bestu á Íslandi. Var að fá ný gleru daginn og eftir að hann fekk þau þá var hann að kasta, hann bara kasta mun betur en hann gerði bara á tímabili hérna framan af vetri, sko. Og Birka bara lukkar vel með hann. Já, hann ber þessi gleru mjög vel. Já, bara gjörðin, finnst mér umgjörðin bara klæðan og... Þetta er allt bara við þetta. Já. En hann er svona... Jæja, hann reyndi náttúrulega 319. Þessi rauða hérna blokkaraði svolítið. Já. Maður sér oft að menn skipta niður reyna að fara í 319 ef að þrefaldarreiturinn er svolítið lokaður, sko. Já. Svona fyrir... En þetta er fínustu tölur hjá báðum. Já, og Gunni náttúrulega er bara spilari sem spilar á milli 70 og 80, sko, þannig að við munum væntanlega sjá það hjá honum bara í þessari útsendingu, hann verður bara þarna einhvers staðar. 40 gerð þarna hjá honum. Þannig ég á ekki dvona neina öðru en hann haldi því og eins og nefnt á þann að þó að séu ykkur 2 myndavélar á honum, það er ekkert að trufla hann. Hann er með í heildina 67-52 yfir allt mótið. Já. Það er eini sem er yfir 60 í rauninni í heildina. Já. Og það er svo margir í kringu 55, sko. Já. Þannig að hann er með sko 90% vinningshlutfall í leggjum. Já, hann setja þetta í smá samhengi, sko. Já. Hann er ekkert að fara að tapa miklu, eins og við vitum. En það er líka því skemmtilega fyrir andstæðingina ef hann næra að klára eitthvað í hann. Já, 43, 100 pluss. Já. Og svo er annað sem er líka gaman að skoða, það er þessi fyrstu 9 meðaltalið, það er hann í 76-75. Já. Skilur sér eftir hérna í 32. Já, endaði svolítið vitleysu að hitti eitt þegar maður reyna á toppinn, en Trausti ekki setja neina press á hann og þurfti að fara í 19 þarna. En til að eiga eftir 170. Og hann kláraði þetta alltaf, það er bara þannig. Ég þekki minn maður rétt, hann tekur ekki fleiri en 3 í þetta. Hann tekur 2. Hann nýtti bara 2. En þarna sem þú varst að nefna þarna með að fara í 19 til að þetta skilur svolítið á milli Gunni hefði ekki klikkað á þessu, nei. Hann hefði alltaf átt til að eiga möguleikan á 170. Þó svo að það sé langsótt, skiptir ekki máli. Skiptir ekki máli eins og maður segir. Já, og þú ert með 3 bílur hendi og það er alltaf séns, sko. Það er hérna hinleikurinn byrjar það ekki örn eða? Já, við þurfum að við getum ekki fyrst að við það er tæknimaðurinn okkar, það er þessi ég er ekki búin að nefna hann svo oft
Já, hann er bara samt svolítið svona óöruggur á tökkunum, finnst mér. Já, hann er Eflaust að gera sitt besta, sko, sjáum hérna. Jú. Ellert Hjelm kominn yfir mótið Jóni Þór. Já, það er eitthvað. Jón Þór hefur verið svolítið í þegar lenda undir. Já, þú nefndir ráðan en kemur svo bara tilbaka. Það fer ekkert okkar mann hérna þó að... Nei. Held ég að sé alveg óhætt að... Trausti með tón 40 hérna, gott kast. Ég ekki frá því að mér Trausti minna mér svolítið að magna á móti Sól. Ég veit ekki hvort ég sé eini sem sé það en áhverjandur kannski geta... Já, kannski, nei, ég veit það ekki, kannski er ég bara að rugla núna, en það er svona, mér finnst magna yfir í honum, sko. Já. Það er kannski bara ég. Já, þín fyrsta píla hérna, Trausti. Já, 99, skil svo 174. Já, byrjar hennan legg ljómandi vel. En það er ekkert að fara neitt Gunna, hann hefur séð þetta allt áður og það er ekkert stress eða eitthvað. Enda, eins og nefndir líka réttilega áðan, þó að dettu einn og einn leggur svona í byrjun, það er ekkert óþarf að panika, það er nefnilega máli. Það má ekkert panika þó maður tapa einu legg, sko. Nei. Það er óeðlilegt líka að halda maður, en svo nefndir líka hann var með 90%, hann er að vinna 9 á móti hverjum einu sem að tapar, þannig að hérna. Fyrsta skil sér eftir í 120, það er bara Shanghai eftir. Já. Gaman að sjá að klára það. Já, sjálfsög viljum við það. Tón pluss útskot, sko. Já, Gunni kemst ekki niður fyrir 200. Nei. Allavega stilla sig vel upp, sko. Skora þó við gefum hann með 60 bara. Sko. Já. Jæja. Andar djúpt. Og svo tekur hann að, sjáu þið. Þetta var heiðaleg tilraun. Já. Hefði hann átt að taka þetta bara í taktinu? Ég veit ekki, þetta er bara mísamt. Það eru menn sem bara best stoppa og draga andan. Ég hefði neilt þessu og svo örgulega höйt einn, sko. Já. Ég var svo spenntur. Já, sérðu Gunni skilur þetta. Sérðu þarna eins og nefndi réttilega á hann, sko. Þarna er smá hugsun, hann skilur þetta 170. Og Trausti... Hann að svekkja sig. Já, verður að passa og það bara beint í dögul 10, ekkert. Jæja. Sko, það kæmir ekkert óvart að sjá hvað fyrsta gerir. Það er svo að sjá. Sérðu? Fissi. Með þessu Trausti. Já, ég held að hann hefði heyrt í þér. Það kemur ekki óvart að það var búið að tala þetta, sko. Ég myndi ná að yfirliggja. Það er ástæða fyrir að vera ekki agransmistari, þá var yfirliggja fyrir honum. Það segja mér það. Það er Trausti 210 ekki spurning. Já, klára þetta. En ég ætla að fara að segja að það var svona tengir aðeins, sko, að vera í þessari stöðu sem að Trausti var í, í góðu útskoti með Gunna Hó, einhverju háumtölum. Já. Þú upplifir byrju, er ég í alveg að fara að gera þetta? Ég hef verið þar. Það er bara algjörlega. Að stressið einhvern veginn verður meira. Já, þegar þú spila mútið svona sterkum og svona landslýsmanni, að það er alveg sama hvað hann er góðu fórskoti. Þetta er aldrei búið. Nei. Það er auðvitað þegar maður er að spila mútið aðeins lakari, sko, næri 100-200, sko, þá líður manni vel. Já. Man líður aldrei vel með þess að menn rétt að þetta sem geta skora tón 80 og jafnvel fara út á tón, út á stóra fiskinu með eitthvað, sko. Þannig að stöðu 60. Það er orðið 1-1 hjá Jóni og Ellert. Ellert að tapa leggina bara í fyrst skipti bara svona tíma. Langa tíma, já. Búin að vera, hann vann ekki 4-0 bæði 16 og 8-lega. Já. Held það. Ég er ekki úr ræði. Þetta er bara fyrsti leggurinn sem hann tapar líka. Síðustu 10 sem hann tapar. Já, ok. Já. Anna Tonni hjá Gunna þessum legg. Það þarf að fara að svara hann Trausti til að missa hann ekki. Svo maður setur þetta eins í samhengi við hérna, nú eru 3 efstu sætin á þessum móti sem að gefa sæti í liði IA fyrir haustið. Já. Af þessum 4 sem eru að spila, þá eru 2 sem ekki búnir að tryggja sig. Já, er það svolítið? Það eru Ellert og Trausti. Og Trausti, já. Já, það er líka til mikils að vinna. Til mikils að vinna fyrir þá báða, sko. Já, það er mikill heiður að komast í lið IA sem keppir núna í október Íslandsmót félagsliða, þannig að það er ekkit
alls ekki sjálfgefið að komast í það lið, það er ekki þannig átt. Gunni og Jón Þór búnir að tryggja sig inn. Já, þeir búin að tryggja sig vetraramótarinn. Gunni var alltaf vann vetraramótarröðin og Jón Þór var hérna í 5. 7. sæti. Já, 7. sæti, þannig að Já, 60, þetta Gunni ætti nú að taka þennan. Já, það kemur sér, það er næstu 6 bílum eða svo. Nú vil ég sjá hann, já. Hann er 319 núna til að skilja sér til 92 ef að auðvitað gerir hann það. Já, já. Það er ekki allir sem þetta eru smáatrið en geta skipt máli til að eiga aðeins þægilega leið eftir. Ég syns Trausti nú búin að gefa þennan legg alveg. Já. Að hanga til haus og þannig að Já, það þarf ekkert. Nei, 92 teknir út gríðarlega vel gert. Já, vel gert hjá. Já. En það er líka því mikilvægt eins og fyrir Traust að ná að halda þá kastinu. Það getur munað. Svo sem á Íslandi er það ekki eins. Nei. Eins og þegar komin út í heim, sko, þegar Nei, það sem menn er að klára í 11. Já, akkurat, það sem 11 eða 12 bílur skipta máli, sko, hvort þú sett í 2004 eða 50 er ekki. Gunni byrjar á tonninu. Já. Það verður bara að svara, það er ekkit. Já, það er bara nýr leggur, nýr möguleiki, sko. En hann er virðist við hverju bílu, já. Hann á að til að svekkja sig og það er ekki, allavega ekki, maður á ekki að sína, að reyna allavega að komast með að sína því að það gefur anstæðingnum aðeins meiri vikt að líður manni betur þegar menn er alltaf að svekkja sér. En það er ekki auðvelt, þetta eru tilfinningar, það er allt í þessu, sko. Það er ekkit. En þarna tókst honum nú að nýta pyrringinn til þess að berja næstu í 3x20. Já, ef við getum orðað þannig. En ef við ná því, sko, þá er það nú. Já, þá er það náttúrulega, þá er þetta alltaf að virka, sko. Já. Þeir eru komin í svo kallar double trouble, Jón Þór og Ellert núna í legg 3. Já. Allavega Jón er svona í erfiðari málum. Fáið 180 hérna í beinni? Já, það sjálfsögðu gerum við það, að auðvita. Ekki? Búja, kemur þá að sjálfsögðu. Sjáu, heyrðu. Það er svo fallegt. Þið mætti halda þetta að vera fyrsta 180 hjónum. Já. Þeir eru ekki búin að vera mörg í dag. Nei, ég var vitna einu áðan allavega. Það var hjá Magga Frikk. Já, sko. En ég er svolítið ekki bara að fylgjast með þessu alveg upp í. En er hann aftur tonn 80? Það er sjáum til. Nei, ég sleppi því. Hann hlýtur að hafa vitað því að sleppa því. Hann fer í einfaldan 18. Nei, hitti svo ekki single 18, sko. Með 5 fullkomnar pílur eru röð. Þetta getur verið svona þetta pílukast. Hann gæti í rauninni klára núna í 14 bílum. Já. 14 bílum leggur, það er ansi gott. Já. Lítið fyrir Traust að gera. Já, það er ekkert að gera því. Traust er ekki að spila illa, sko. Nei, ekkert, en það er svona svolítið uppgjöf líka, sem gerist líka þegar menn er að skora svona rosalega, sko. Já. Sérðu, þetta er náttúrulega bara bílukast á heimsmæli hverða sem Gunnar að sína okkur. -1 sem hann náði þarna. Já, einmitt. Það er bara. Já, þar fór hann nú, sko, úr 13 pílum í 14. Já, þar sé munað það, sko. En sérðu hvernig það byrjar þetta. Þetta er alveg unun að fylgjast með þessu, sko. Algjörlega unun. Nálætt þessu, en það er ekki nóg að vera nálætt. Nei. Það er ekkert fyrir það. Já, 78 gerðir hérna, hann 3-3-faldur enga síður. Já. Jón Þór vann á endanum 3. legginu, 2-1 á móti Ellert. Já. Gæti, sko, nú erum við ekki að fara að spila 3. og 4. seti. Jú, það er spilað fyrir það gæti orðið ef að Ellert og Trausti spila sama, eins og staðan er akkurat núna, og lítur þannig út. Getur verið bara hreinn úrslita leikur sæti í liðinu. Sæti í liðinu og náttúrulega bikar. Það er nefnilega, menn spila svolítið nefnilega, það er svolítið gott að endi 3. sæti í mótum. Það er nefnilega þá ert að spila verðlaunagrip eða pening eða hvernig sem það er. Flott. Ágætis Heimsson hann hjá Trausta, en Gunni virðist vera komin í því líka gíri núna, sko. Gunni með 76 í afrits og er alveg á flugi, sko.
algjörlega á flugi sko. Já, 58, þetta er bara einmitt eins og maður segir, Gunni er á svolítið öðru leveli núna. Já, það er bara, og ekkert við því að gera. Nei, það er bara á móti mörgum öðrum spilur með þessu móti væri þetta meðaltal hjá Trausta bara já, að gera nú gott sko. Já, en bara því miður fyrir hann þá er Gunni bara en hann farin að bara brosa, hann er komin í tæp 80 árið, svo hann getur klára aftur á 14 bílum, þannig að það er ekkert við það ráðið bara, það er svoleiðis er það bara, en gott 125, virkilega vel gert, skilur sér eftir í 145. Það er 14 og 16. Klárar hann ekki bara, er hann ekki í stuði? Jú, það er bara 14 pílur hérna, ég vona að fólk sé að horfa á þetta bara. Já, þetta er bara pílukast þess að gerist best á Íslandi, það er bara nákvæmlega þannig. Já, það er einmitt ástæðan fyrir að við erum að sína frá þessu. Já, það er bara við þannig. Við getum boðið upp á bara gæða pílukast. Já, það er bara þannig. Vísu þurfti ákveðni kannski alltaf að vera í myndin. Við erum búin að sjá ágætis. Jú, við erum alveg séð ágætis pílukast í dag. En þetta er eitthvað annað. Þetta er bara Jón Þór konir í 20 stig í fjórða legg hjá þeim. Það stefnir allt í sigur hjá Jóni Þór, allavega eins og staðan er. Þetta er ekki 85 eða ekki? Jú. Já, nú viljum við sjá Trausta að taka þetta svo hann við viljum alltaf hafa þetta fara sem lengst með þetta og í 8 legg. Já, 41. Við þetta gerður. Það er möguleiki fyrir Trausta. Já, hann er yfir núna og er með pílurnar og Gunni aðeins búinn að týna 3-1 Já, það var svakalega 2 síðustu leggir sko. Það er stottið niður núna en það er eðlilegt bara. Já. Það er ekkert óvælt við þetta. Hann er mannlegur. Það er víst. 39 Trausta. Það er spurning hvort að víst að Trausti er ekki að nýta sér nógu vel þessar heimsóknir, svona dabrari heimsóknir hjá Gunna. Hefði þurft að ná að auka, breikka bilið á milli þeirra meira en að gerði. Komur undir núna og Það er 81. Alltaf sætt að sjá síðustu. Já, það er svakalega, já, það er það. Gerður. Þetta er nýjamt þessi leggur. Já. Nýjamt. Getur allt gerst enn þá. Já. Trausti þarf samt að ná ykkur kannski 81, 100. Það er ekki 100 hérna. 41. Skilur setið 3 búlum. Já, það er gaman að sjá. Já, þetta er gaman að sjá það. Þetta menn er í sjónvarpinu. Já, nýta sénsinn, maður negla þessu. Þessi var rosalega eitthvað, ekki á þann stað sem átti að fara. Fyrir niður. Já, við erum gott svís hjá hann. Það er rosalega gott svís. Skor 82. Já, auðvitað. Þetta líka mér. Já, þetta var alveg Þetta var fullorðinsmaður. Hver veit hvenær hann verður aftur í svona sjónvarsleik? Nákvæmlega, sko. Með 150, það er ekki gott að segja. Nú getur Gunni stillt sér eftir í tóknum bara í róleitunum og klárar þetta, gæti klára þetta, vitum það ekki, en Trausti getur hins vegar að klára þetta núna. Nú er ágætt að byrja bara 320. Hann var í 22, já, Ellert og Jóni. Þetta mátt hann aldrei gera. Þetta voru mikil mistök að byrja hérna. Því annars skilur hann sér eftir í 102. Þú hefði viljað sjá hann byrja í búl eða eitthvað? Nei, búl hefði verið miklu betra. Ef hann byrja í 20 þá er hann 101 eftir. Þá getur hann verið 317. Nú ef hann fyrir 90 þá er hann 102 eftir. Hann næði ekki að klára. Það munar bara þarna. Ég veit ekki að hann klóraði sig ákveðt lútur en þetta var samt röngleið sko. Ekki nema svona viss að maður myndi hitta sig í 319 en það er ekki. Hann kemur aftur að. Kemur að spjaldinu. Við viljum fá hérna. Já, auðvitað viljum við það. Sjálfsög viljum við það.
Já, bara í fyrstu pílu. pílu, negla, vel gert hjá honum, Já. vel gert hjá Trausta. Virkilega vel gert. Og það er Gunni sem á kasti hérna í, Það er 7. leikur að byrja, nei 7. leikur að byrja segi ég. Hvað er staðan hérna með Örn? það er 2-2. Það er 2-2, það er naglbítur Og þar. Ellert Hjelm er búinn að eiga hérna svakalega fínan 5. leik Já, og klárar, og klárar 3-2. 3-2. En Comeback King, hann Jón Þór, Já, það er hann, spurning. við Veðbanka myndi allavega ekki veðja mót Ekki honum. útilokan. Nei. Það er klárt. Það er klárt. Þannig að það væri gaman að sjá hvað myndi gerast ef Trausti myndi nú Ó, stela inn já. í viðbóð en Gunni er ekkert að á þeim buxunum hér Já, að gefa neitt. nei. En Það verður bara að halda áfram, þetta er miðið möguleiki og Já. það er bara þannig. ósáttur hann með síðustu en það má hann vera Já, það. hún er miðjan einn einhvers staðar sko. Gunni er stöðugur Já, og hann er meira stöðugur sko. og kemur hann. Já, sérðu, Já. okkar maður. Heyrum við ekkert öskur hjá hann núna? Nei, Það er, þetta er gaman að sjá. þetta er virkilega fallegt. Anatón 80 sem kom hérna í beinni, þannig Já. að og þessi leggur líkur alveg hrikalega út hjá hann. Hann er Já. með pílurnar og skilur sig eftir í 180-9 sko. Hann Tón 40 núna og gæti verið að taka 13. já, hann tekur tón 40. Ég þekki hann svo vel. Nei. Þannig, En það er sama. þannig að þá á hann 80 eftir. Það getur klárað enn áttur í 14. hann fer í, nú að því þekki hann það vel, þá segja hann fer í 3-faldan 16. Já, Hann fer ekki 3-20. Það er mín, 3-16, 2-16. það er mitt gisk. Og ekkert gisk, ég vissi að myndi gera þetta. 83, nei 73 eftir. Þá ætti hann að fara í 319 til að skilja sig 12-8. Og svo þann 54 eftir. Bara, Já. já. Þetta ætti að vera komið hjá okkar manni. Já, hann gerir það alveg. Þetta er búið, hann er aldrei að fara að eyða einhverjum 9-12 bílum að Gunnar í að klára þetta. Það er bara, hann er alltaf góður til þess. Við ekki sé hann klári í fyrstu, annari. Ekki teika á þetta? Nei. Já, ég Já, held bara- að þetta verði bara í annari bílu. Já, það ekki? Rétt fyrir utan, merkir og Já, þetta er rétt í orður, þetta er búið. sniðið að gera þetta líka. Áhundur eru bara til að sjá þetta. Já, Nei. heyrðu. Hvað er að gerast? Notaði ekki merkinguna nógu vel, sko. Nei, heyrðu, Það Við erum- Trausti er ennþá, Trausti er á lífi en það er já, ekkert meira en það. Nú verður hann að fara í 19. Gerir það ekki til að enda búlunu. Já. Fyrst að fór í 50 þá virkar þetta en Já. ef hann verður í 25 þá hefði það ekki virka. skora 90 og það er fyrsta píla í 2010 er það ekki. Já, við erum náttúrulega búin að tala um hann að sé að klára þetta alltaf. Þetta er Góð komið merking. ekki hennar. Jæja, herðu, Herðu, það er bara Trausti Trausti er bara komin í útskot og 23, 90, 2012 en það er ekki í myndinni lengur. hann er voðalega hrifinn að fara í 19 þegar hann á 121 eftir. Já. Þarna hefði ég viljað sjá hann fara í búl með 121 til að skilja sér til 96 en já, hann klára konið þetta. Já, Þarna lögur kom það virkilega vel gert. Gunnar, svo sem óumflýjanlega. já, þannig að sé En það. Trausti gaf Já, gaf okkur leik og þá er þá 4-2 fyrir Ellert. Þannig að það stefnir í að Ellert Hjelm sé að fara að taka úrslitaleikinn við Gunnar Hó sem Gott verður einmitt í beinni hjá okkur. hann verður í beinni eftir örfáar mínútur. Og við kannski bara tökum okkur annað kaffibolla Er það ekki bara? og hingrum bara óskum Gunnar Hó til hamingju með að vera komið í úrslit. Fyrst
ekki að fara að byrja? Jæja. Jú, þetta er síðast uppfyrirkast í okkurna. Já, við erum bara að verða bara klárir í úrslita leikinn, Siggi. Já. Ellert í algjörum naglbít gegn Jóni Þór 5-4. Jón Þór ætlaði að tók enn eitt hérna. Munaði engan kemur tilbaka. Já, maður komið 4-2 undir og... Já, reynilega búin að gefa þetta. Já, Elli tók þetta á 2.11. Þá eru komin í úrslita leikinn. Já, það er bara svo leiðis. Gunni Hó aftur komin í úrslita leik. Sýnist hann, já. Þetta er nú sennilega. Ég bara aftur. Nei, ég sé þetta ekki alveg hérna. Það er Halla mikið, sko. Það er þetta. En það er Ragnar sem dæmir og þetta er aftur bara. Já, er það ekki? Á aldrei, ef maður sjá þetta ekki, strax gera bara aftur. Það er svo, það leysir alltaf vanda, sko. Já. Og þá væri það þannig að Ellert myndi þá kasta á undan í annar umförðinni, vantarlega. Ég veit að maður, þetta er pressa. Hvað er að dvelja við þetta? Það er, það tjáir ekki að deila við dómarinn. Þetta er gott sjónvarp samt. Með dómarinn er að dæma, það er bara... Maggi Freyka kannski að sækja tómastokkinn, veit það ekki? Já, býttu? Nei, þeir ætla að kasta aftur. Þeir ætla að kasta aftur, já, þetta við sáum þetta fyrir 5 mínútur. Já, nei, hann ætlar ekki að byrja Ellert. Nei. Hann hefur ákveðið að byrja ekki. Einhver taktík. Já. Samt. Herru, það er Gunni Hó sem byrjar. Það var að byrja. Og þetta er annar úrslitaleikurinn sem að spila í röð. Hann spilaði náttúrulega fyrra við Sigga Tóm og vann hann 6-4 ef ég mann rétt. Já. Og ekki alltaf sem að mann getur munnað þetta rétt. Herru, þá hefist leikar. Já. Og hann er... Sjálfur Akranesmeistarinn er undir. Það er bara stór titill. Já. Byrjar á 95 hér. Já. Það er bara... 95. Það er ekki tekið upp úr götunni. Nei. Hann kastar svakalega hratt hann Ellert. Hann má eiga það. Hann er ekki að dvelja neitt við þetta. Nei. Hann lætur vaða bara á spjaldið og... En ef að Gunni heldur sama takti og hann gerði það móti Trausta þá... Já, hann spilaði náttúrulega enda á 74 komma eitthvað, þannig að sá nú ekki eitthvað Ellert, en árið sér nú ekki alltaf sem skiptir máli, en getur gefið mann samt svona vísbendingu en þetta er oftar en ekki, þetta náttúrulega með hvernig hún klárar. Það er bara það sem ræður auðvitað úrslitum alltaf í þessu. Já, það gerir það. Og segir líka mikið árið sér, sko, það er náttúrulega verið ekki eða helling á pílum í að klára. En við vonum svo innilega að við fáum hérna eitthvað leik sem er svona verður spennandi. Það er náttúrulega... Það þarf að vinna 6 leiki. Það þarf að vinna 6 leiki, nú erum við aðeins komið með þetta. Ekki gleyma því að sko, það er engin tilviljun að Ellert er í úrslitum. Hann er bara að spila vel í dag. 100%, þeir eru að báður skilja að vera þarna, það er bara þannig. Þannig að á deginum eru þetta 2 bestu spilararnir. Já, það er bara svo leys. En ég held ég fannir mér rétt mála að þeir hafa verið saman í riðli og þar vann Gunni 4-0. Já, það er bara... Gunni tapaði aðeins tveimur leggjum í riðlunum og það var á móti Steinari. Þannig að við sjáum til, það er alltaf þetta miðið möguleiki alltaf og Já, 59 þar. Ellerti, það er ekkert mikill munur að mig í meðaltalinu eins og en Gunni er í útskotts. Gunni er náttúrulega með pílurnar og er á undan, sko. Hann vil fara tvisvar í 2.18 sem skilja sér til 32. Nær því ekki. Nei. Þarna aftur skilur á milli, sko, að þáttan eftir 140 fyrir 3.18. Já. Flestir svona áhuga spilarar hefði bara haldið áfram að rembast í 20. Já, sem er ekki drámt heldur ötti. Já, en þetta fer eftir í hvar þú vilt enda, sko. 32 á topnum. Já, það er hann vil vera í 32, þess vegna ekki fer hann þessa leið. En það sýnir hann bara nákvæmlega hvernig hann vil fara þessa leið. Frábærlega gert. Já. 71-57 hérna. Það var 21 pílu. Það lert í 43 hérna. Gunni byrja vel núna. Hún er byrjað hérna rétt fyrir utan hérna. Spila 2 á honum. 83 ringa síður. Já. Það er verið að spila þriðasæti líka. Það er líka verið að spila þriðasæti, já. Á sama tíma, við höfum svo sem ekki möguleika á að fylgjast með því nema við værum með hlaupara hérna. Já, nú væri gott að vera með hlaupara. Eða áluru tæknima sem myndi nenn að fara frá tækjunum. Það eigast við vinnirni Jón Þór og Trausti. Já, og
móti verður að vinna held ég til að þá lendar hann í 3. sæti og kemst í liðið. Það dugar honum ekki að enda í 4. Ég man ekki hvað hann endaði í vetraramótaröðinni. Hann nefnilega endaði sennilega í 7. sæti þar. Í vetraramótaröðinni? Já, þannig að hann næstur inn. Já, þá hann næstur inn. Það alveg, því að náttúrulega Gunni tekur ekki það sæti og svo Ellert. Hvar endaði hann í vetraramótaröðinni? Hann var í síðúrslitum. Síðúrslitum? Já, hann komin í liðið þá? Já, hann er bara vel gert. Já. Og Jón Þór var einnig búinn að vinna sér sæti, þannig að þetta lið er að... Þetta er að mótast, að liðið verður klárt eftir þennan leik, þá vitum við hverjir 8 eru í aðliðinu og hverjir 2 varamenn. Það er bara klárt. Þannig að hin liðin á Íslandi geta að fara að vara sig. Það er bara þannig. Og Gunni spellir hann 3. Ég hafa búinn að hafa, það heyrist ekkert í okkur þegar við náðum 180 síðast, þannig að ef annarkvort er 180 þá þurfum við að öskra. Já, við þurfum að gera það. Já, helst að við trufluðum þá. Fólk var óvan með að loksins það kemur 180 að það heyrist allir í okkur. Já, ég mitt. Það gerist eftir Fishy. Já, gerist eftir Fishy. Þess vegna vorum við að passa þetta. Já, við máttum ekki. Það er víst, maður fekk gularspjaldi á árum að fór í útsendingu. En Gunni skilur svo eftir toppnum og spila frábærlega. Þá gæti þá tekið þetta í 16 bíla? Já, sem þetta er náttúrulega sturlu spilumennska hjá honum. Þannig að það er bara þannig. 17. Þá gerum við þetta í 18. Nei, 19. Já, 19. Og Ellert á hérna veika von hérna. Já. Það er erfitt að fylgjast með, hann kastar svo hratt að maður ætlar að reyna að reikna eitthvað sko, þannig að maður þó maður vinni við að reikna þá hérna. Nei, hann er ekki að splitta. Nei, þetta er óviljandi gert og þetta er spurning hvort hann sprengir sig eða hvort hann... Nei, hann ákveður að skilja sér til. Það þarf að skilja sér til 4. Og búlið. Já. Spyr hann Gunnar hvað hann eftir eða? Ég held að... Hann lítur að fara í miðuna. Virkilega nálægt í. Góð tilraun hjá honum. Gunni er að klára núna 22. Fer inn í. Komin heim og... Jæja. Ella bara góðan séns. Bara spurning hvort hann fer í 5 og 10. Nei, hann fer í 9. Þessa leið. Já, virkilega vel gert. Virkilega vel gert. Staðan 1-1, þannig að þetta er ennþá leikur. Já. Þetta var, hann Gunni fór nú held ég með 6-8 í útskot og... Það er óvanalegt. Það er mjög óvanalegt að byrja bara... Já, þetta er... Við svipir á hann og það byrjar hérna 140. Það er svo skemmtilegt að muna 14 á mig afrið svo það er 1-1. Já. Gunni er að sína styrk sinn hérna núna. Byrjar á tón 40 og svo 81. Þannig að ég spilaði við hann einu sinni í vetraramótaröðinni og náði í 8 legg. Já. En þá kom landsliðskunni. Það kom landsliðskunni. Og það var ekki að því að ég var að spila eitthvað rosalega vel síðan náði þessu. Hann var vel undir pari í hinum leggjónum. Já. En svo endaði hann á að fara í 80-90 meðaltal. Þegar hann þarf á að halda. Það er líka styrkur. Það er náttúrulega rosalega styrkur. Já. Svo rosalega stór partur af þessari íþrótt. Já. Nerta sko. Já, kasta hratt og fast. Já, rosalega kasta. Það er ekki alltaf auðvitað að vera dómari eða skrifar þegar menn kastar svo hratt. Það vill til að, sko, svo eru pílurnar fastar í spjaldinu eftir á. Já. Þannig að menn enda líka kannski að reynda miðina til að skilja sér eftir í tón, til að eiga stóra hauskin eftir. Náði ekki. Hellet svona, þetta er alveg. Mallar þetta bara niður. Kemur ekki óvart að fara í 80 núna. Nei. Hann hefði ekkert verið, hann hefði skilið sér eftir 120 en hann byrjar ekki 80 á Gunni eins og gert að móta honum. 100 hjá honum og skilur eftir í fiskinu. Já. En skemmtilega ólíkir spilarar. Já, algjörlega.
Gunnar svona rólegur yfirvegaður einmitt færi sér til Já, þar já. er Elli bara lætur það aða sko. Já, hann er Virkilega skemmtilegt 28 gerðir, ekki þitt drauma. þessi róan hérna Þetta er, maður dáist á hann hvað hann kastar hratt maður. Ég næ ekki að kasta svona hratt einu sinni. þetta er 29 eftir Hvað gerir Gunni, hann byrjar á 20? já, er það ekki Já. er það væntanlega í þrefaldan 15 núna eða hvað Já, 75 metri. þrefaldan 17 á nei Skilur þetta 58. hann er aðeins að Já. opna dyrna fyrir Ella Já. fyrir væntanlega í 19 Já, verður að byrja í 19 til að geta átt. já 90 eftir 318. Og fyrir bara í miðjana, 57 gerðir. Skilur þetta í 72. já Það er bara 18 toppur. og 10 Já, klárar þetta. gerir það Já, vel gert hjá honum. klárar í 24 hennan Elli byrjar á 60 Og svo er það ekki Gunni með 60 bara. Nei, gerir alltaf aðeins meira. Það er aðeins meira. Það má líka, já ekki sem hann aða. Þá gerir hann bara meira. Já, sérðu. og kóti Það munar engu. þetta hefði mögulega verið hröðustu 180 beitnútsendingu Akraness Já, 100% á Akranesi sko. Ég man nú ekki hvað heimsmet er hjá Rikki Evans sko. Nei, Það er eitthvað ævintýr stjarnfræðilegt sko. En þetta er bara, menn finna sér bara sinn stíl og Já. það er ekkert að setja sig eitthvað rámt eða rétt eða eitthvað. alls ekki Gunni hefur nú laglega bætt í með að kasta, hann kastaði náttúrulega eins og sníitilning þegar hann var að byrja sko. Já. Hann var rosalega hægur, hann er mörgum þykir hann hægur ennþá í dag en það er alls ekki með á hvernig hann var. nei, ég skil Hann var alveg svakalega, hann bara fór í taugarnar á mörgum en hann er ekkert að gera til að fara í taugarnar á fólki, þetta er bara hans nei, akkurat og eins og hann kastar hratt þessi, eða Ellert. já En leikurinn er að verða áhugaverður. Gunni var aðeins gefið eftir. og Elli er alveg að spila þannig að hann getur nýtt sér það er Algjörlega. og núna ætti hann að skila sér niður fyrir já allavega í svona það er eitt útskot, já gerir það 99, Eins og ég segi þá er rosalega erfitt með að fylgjast með þessu. 72 eftir væntanlega. Já, 72 eftir. Hann skilur sér eftir í 12, já. Það hefði hann í 320 í síðast þá skilur sér eftir í 206. Já. Gunni verður bara að koma sér eitthvað niður. Það er á tónlinu núna. Nei, það er ekki. Hann er ekki útskotur Gunni. Nei. Hvaða leið fyrir hann núna, Ellert? Hann 20 ætlaði bara að skilja sér er það eftir ekki grænt Jú, hann er búin á stoppu núna eða hvað Nei, hann er 67 eftir. Hann á 67 ekki að reyna. Hvað er hann að gera? Nú er ég Sprengdi hann sig alveg gjössanlega, já. Jú, auðvitað, hann er að kasta, fyrir ekki, hann er náttúrulega að kasta bara single 20. Ég færi þrefaldan 16 12 Já, ég held að veri. En sumum finnst alveg fínt þó eigi 72 eftir að reyna 13-20 og eiga svo 26 eftir. og taka það fyrir eitthvað 20-20, já, það er ekkert, það eru margir. Nú fer hann þessa leið sem þú nefndir. 26 og Hitt er hann inni? Nei, hann er úti. Vís. Eða hvað? Það var hann úti? Já, hann er úti. Já. En það var ekki dögvöld að sjá það. Aftur hérna eins og áðan, með 140 þá vill hann taka 2018. Þetta er nú 97 eftir. Þetta er mjög skemmtileg leið sko. þannig að hann er farið 78. 318 og á þá eftir 2016. já. En margir fara sko með 140 í 13-20 og svo 13-20 og 2010. Eða eins og líka 13-20 topp sko. og hann hittir í þrefaldan Já, 212 eftir. Það er mikið atrið við hann klára núna. Það er rosalegt atrið og sem hann gerir. Þetta var svakalega mikilvæg leikur. Þetta er í rauninni, hann endar á útskotinu sem Elli var að reyna. Já, Elli var í dauða síðan sem var í 20. Þetta getur snúið þessu leik. Já, þetta var mjög mikilvægt í Gunna að klára þarna og hann veit að sjálfur að og gegn kastinu. og gegn kastinu sem er kannski ekki aðalmálið hjá okkur en Það er gaman að segja hennar frá. já, við nótum það. Við erum ekki mikið í heimsóknunum. Nei. 81 já, Ella.
þetta er alveg bara alveg leikur og munur ekki milla með ég talaði áðan munnaði 14 nú munna 4 en kunni að vísu 3-1 yfir sem þetta náttúrulega snýst Já, 60 þar. Það bara hans afrits, þannig að hann veldur sér bara niður. Ég nú að segja, koma því að hérna, þessi nýja aðstæða hérna hjá Pílufélaginu. Já. Hún eins og klæðskera sauðum fyrir beina útsendingu. Hún þar einn. Þessi endi sem við erum í hérna. Já. Og hvernig allt uppsett hérna. Já, þetta sérstaklega mótið þessari stærðagráð. Þá erum við hérna, við enda teppum alveg 2 spjöld. Já, það alltaf leið. Við erum nógu spjöldum. En þetta er bara stórkostlega aðstæða. Hérna, fólk sem að horfa og hefur ekki komið hérna með. Það er bara ekki spurning að... Nei, og við náttúrulega SF smíðir hafa gert alveg kraftverk fyrir okkur. Það er bara búin að því líkir öðlingar sem strengir eru búin að styrkja okkur vel og lána okkur skóliðakerfi og setja upp sæti og bara gera allt fyrir okkur. Og ganga í málinu. Það er glænýtt spjald hérna í beinni útsendingu. Já, meira sér glænýtt spjald í beinni útsendingu. Þegar að forstjóri SF sá hérna byrja eftir við notum ekki þetta. Nei, hann er ekki sáttur við þetta. Þannig að það er alltaf þetta. Það er bara ótrúlega mikilvægt sem þeir eru búin að gera fyrir okkur. Og náttúrulega líka, við erum með Karla Bakari líka, sterkan stuðningsfélag okkur. Þannig að það skiptir svo miklu máli að fyrirtækin styrki vel við okkur. 26 eftir hjá Gunna, þá... Hann fer bara í 16 og skilsett í toppin. Nú líður hún vel sko. Já, þessi leggur sem áðan að vinna þennan legg að komast í 3-1 í staðin fyrir það sem Ellert átti að geta klárað þetta. Nú líður okkar manni vel. Já, ég held að... Og hann að gera mistök, hann skilsettir 168 staðin fyrir að... Já, nú hefur hann nóg tíma og nú líður hann bara vel. Klárar þetta bara vonandi. Kemur aftur að spjaldinu hvort þið er. Já, vonandi fyrir hann sko. Já. Ellert núna geti það er að ná tonni helst. Jæja, 60 allt í lagi. Það er ekki það að Gunni svona fyrir utan legginn á hann er búin að vera pínu brassi sko. Já. Splittar. Nei, ég hérna hann eftir 10. Hann átti eftir, já. Ég var svekkjandi að Elli náði ekki að fara í 108. Ég lendi í tapaði fyrir einmitt skemmtilegri leið í 108 en daginn. Nú? Þess að var einmitt 3x19, 16. Það eru margir kastarar sem nota þessu leið. Sumir nota hérna 3x18 og 2x18. Taka Shanghai á 18. Það eru margir sem gera það. Þannig að þetta er tala sem að býður upp á margar mismunandi leiðir sko. Já, 108? Já. Alveg klárlega, þú getur líka bara tekið 3x20 og 2x14 sko. Það er náttúrulega bara misjætt hvað hérna pílukastarar tileinka sér. Já, og auðvitað sko 3x20, 1x16, 2x16. Já, líka, við getum endalaust talað þessu 108. Og svo færi lúglið og einhver aðra leið sem við vitum ekki. Það vil alltaf komast í 10, það vil alltaf neina út af því. Já. En þetta er bara ágætlega að spila hjá báðum. Það verður bara að segja þessu Gunni á 60 og 7 og hinn er á 60 og Ellert á 60. Ellert er bara hitt á fína leik hérna á móti Gunnar sko. Já, við hefðum bara viljað að hann hefði unnið leggnúmer virkilega 140. Ég hefði bara viljað Ellert að jafna 22. Já, það hefði verið bara fallegt. En enga síður, bara flottur leikur. Hann tekur tón 40 Gunni, þetta er bara þannig leikmaður. En hann spilar með fjaðrir sem minna bandaríska landslið. Já. Þannig að rauður, blár og einhverjum myndir líka segja íslenska landslið, ég veit ekki, ég held þetta sé bandaríska sko. Það er alltaf samt svona viðkvæm með málstæðum á þessum tíma. Já, kannski má maður ekki gefa sér það. Það hljóta að vera fleiri fánar til með þessum litum. Þessi örugglega einu algengustu litinir í honum. Já, þetta er hárrétt alltaf að skilja sér. 43 gerðir á 98. Hvað gerir hann? Fer hann ekki 12 og... Nei, hann vilur toppinn. Það maður næri að fylgjast með þessu. Hann á eftir 2004 allavega, það er eina sem ég veit. Og einhvern veginn að hitti 2001 en ekki alveg var ekki alveg með það. Já, en er Gunnar klára núna?
70 þetta er 318 Já, og ég 212. En svo gerði þetta í, var ekki legg 3? Jú. Nú verður bara eðlilegt að klára. Það er ekkert hægt að bíða neitt með, nei. Það sprengir sig. Nei, já. Þarna er svolítið munurinn. Já. Að Já, næri ekki alveg, ég veit ekki hvort það sé yfir spenntur en ærlegt, ég gerir mér ekki alveg grein fyrir því en það kemur ekkert á óvart. Þetta er, nei. þú veist, hann er að spila Akranesmeistaratitilinn á móti þeim besta á Akranesi, þannig að nei. Svo kvöldum double trouble. Já, skilir þremur. Ellert þurfa bara að klára núna en eins og þú veist, það er ekkert óeðlilegt að sé yfir spenntur. Gunni fann að brosa yfir þessu. Búspringir hann tvís. Nei, Ellert bara taka góðan djúpan andardrátt. Já, mér líður eins og hann sér ekki þannig gaur sko. Mér líður eins og hann sé bara, hann kasti bara á þetta. Með að Gunni er allt hann að segja Gunna með hvernig hann gefur sér tíma í þetta. Merkir hérna með rauðpílunni og hvíta. Nei. Þetta er náttúrulega leiðilegasti reyturinn á spjaldunum, það vita það allir. Það er alveg saman hvort það sé. Þrír er ekki, sko, það er eitt að vera með 2. Já. En það þurfa verið alltaf single eitt fyrst. Single eitt. Já, ég klárar hann, vel gert. Vel gert. Já. Kemur þessi hérna í Fá 4-2. aðeins leikáttur. Já. Það er það sem við viljum. Það er það sem áhorfendur vilja. Já. Er það ekki? Jú, það lítur að Við vera. náttúrulega kannski laumum því hérna, við verðum með verðlaunaafhendingu hérna. Já. Láta útsendinguna lifa þangað til. Já. Kemur formaðurinn og afhendi verðlaunin. Já. Það er alltaf svoleiðis held ég. Það er ekki nokkuð spurning. Við sjáum einmitt Akranesmeistara bikarinn hérna gilda. Já, stóri hérna, hann Þessi- þurfti að vera á neðri hillinu. Hann þurfti á neðri hillinu, hann var stór. Það er verið að spila hann eða fá nafnið á hann. Svo er hinir þrír til eigna. Þannig að það eru vegleg verðlaun í boði en fyrst og fremst er það náttúrulega titillinn sem er veglegastur. Það er að geta borið titillinn Akranesmeistari. Já. Það er það sem er það sem 24 byrjuðu í dag að reyna og aðeins 2 eiga möguleika á. Og þetta er alveg þung byrði, þessi titill. Akranesmeistari, hvað segi ég? Já, þú þekkir það. Ég þekki það, ég náttúrulega hef unnið þetta að sjálfsögðu oftast allra, þannig að ég hef unnið það 4 sinnum. Ég er þungur, já gæti verið að fara að vera það núna, nú er þetta orðið bæði pílarnir orðin stærri og meiri og það er náttúrulega, það vilja allir sigra Gunna Hó í dag, það er bara þannig og maður finna alveg fyrir því að og það er líka skemmtilegt að vera í hans spórum að vera svo besti, það er líka alveg gaman sko. Já, ekki spurning. Það er hérna en Gunni virðist nú ætla að fara að sigla þessu og þó 95 gerðir 95 þarna. þau er ekki til komst í útskot en Gunni tekur nú alla fleiri en 6 bílur að klára hann oft í 318 svo toppu bara til að skilja settir í topnum Þetta var náttúrulega ekki tæpar að standa þarna. Nei, ekki smá einbindingarleysi hjá honum kannski 42 gerðir 42. Já, Gunni á að klára þetta. Í deildinni að fá pílum. Það fer inn í, ekki alveg sáttur með sig hana. Nei, hann hefur svona Já, fer inn í, þetta er Þetta er óvanilegt. Já, það er það. Ellert verður að setja pressu á hann. Hann er bara búinn að kasta hann og hann er búinn að klára að segja nafnið hans. Splittar hann? Nei, hann fyrir beint í þetta. Gerði það þetta fyrir svona ári rúmi, þá splittar hann alltaf þessari tölu. Já. Hann er hættu því og er komin niður í 2002. Jæja, hann ætti alltaf að geta klára á búlli, það er svona 320 er flott að byrja þar og fara svo bara í 14 búll. Já, kannski ekki að tala svona hátt, hann heyri það kannski. Já. 317 hefði hann átt að fara í hana. Já, 64 eftir, hvað var hann, 10 eftir eða? Ég er alveg dottinn á þessi. Já, 64 Er það ekki? Já, 10 eftir, já, menn fara sína leiðir hérna, það er nú bara þannig. Ég er ekki sem hann Nei, ég er ekki vissum heldur.
skipti á Gunnar Já. að klára þetta Og og þá hann er bara bara- einum legg frá Já, því. hann er einu leik frá því að vera Akranesmeistari aftur. Það er þá annað skiptið í sögunni sem hann verður þá Akranesmeistari. Það hefur engu tekist að vera tvisvar Akranesmeistari nema þeim sem er að lýsa hérna. Já, Hann er- þér sem sagt. Mér, það já. var alveg skýrt fram. Já, ekki þú. Siggi Tom Já, og Gunni og það. já, það er sem hafa verið. Það eru bara tveir sem hafa þá. En hann er ekki búinn að vinna þetta. Nei. Þó að virkilega held ég hún líði vel í þessari stöðu. Já, byrjar að tala hérna. Það voru bara okkar maður Ellert að gefa eins í. 25, það væri Það væri voðalega gaman að fara með Klukkan þetta. fá í- Já, þetta klukkan það er ekki komið fréttir eða? Nei, Nei, það er ennþá 20 myndir í fréttir á RÚV, það sem alltaf já, geta skiptið yfir klukkan 7. Sem stefnum, á- já, þetta ætti að vera búið Já, fyrir þetta er verið að búið fyrir það, já. Það þarf ekki að senka fréttatímum. Nei, þetta ætti ekki að hafa áhrif á fréttirnar. En Ellert 32. og 32 gerðir, já. Já, nú vantar okkur hlauparan til að vita um þriðasetti. Já, það væri Það væri gaman. rosalega gaman að vita það. 41, þarna, það hefur verið aðeins að bjóða upp í dans. Já, já. Svo spennir hvort að Elli vill dansa. Já, kemur ljós núna. Þetta er voðalega jafnt núna. Já, 1 tonn 80, en svo við fáum að öskra. Nei, hann ætlar ekki að leiða manni það. það er þannig. Það er alltaf svo eitt ákvæmt. Skilur sér Já, er það ekki? Jó, Jó, ég geti trúið því. 87 gerðir. Þeir 10 eftir. Nei. Svo 60. Já. 28, nei, hann er ekki útskoti. Nei. Gunni hefur allavega 6 bílur til að klára þetta. Já, hann klárar 146 bílum held ég. Já, fyrir miði núna. Skilur sér til 97. Og skilur sér til 78. Já. Já, hann hefur verið fínn á 318. Já, búin að tvisa, búin að klára 318 og 212, þannig að við sjáum til. Já, hann setur smá pressa á hann. Já, Það er smá pressa. 22. 28 gerir. Nei, 88 segi. 82. Vonum að góður stærfæðin. tóninn Já, bara. vel getur. Nei. 319. Og 210. Já, fyrir titlinum. Fyrir Það er mattstartið. Skilsvettir eftir í 205. Nú er bara, hárrétt hjá honum að reyna topp. Já, skilsvettir 70 stað, en það skiptir ekki máli. Það snýst meira um hvað Gunni Hó gerir núna. Já. Og hann úrsplittar hann. Já. Þegar það skiptir Þegar skiptir öllu máli, já. Þá velur hann þá leið. Nei! Gissi segja, sko hann finnst mér síðasta pílinu Ella á hann. Já. Dýr. Já, hún er það núna. Nú er hann fyrir 19 og búl, sko. Það er ekkert annað í búði. Já, hver píla skiptir alltaf máli. Þú veist aldrei hvað anstæðingur gerir, sko. Nei. Þú veist. Ha? Nei, nú er ég hættur að skilja. Nei, svo hann átti 69. Ha, hann átti búlið eftir og fyrir 20. Já, Skilsett til 30. Hann hefur reiknað vittlust. Já. Já. Það kemur fyrir á Já. bestu bæðum. Hann reiknaði bara vittlust. Maður sér það bara á honum. Já. Gunni Hó tekur ekki þá ákvörðun að fara að splitta aftur. Heldur að negla hann beint í 205. Nei. Hann ætlaði sér það allavega. Skilust í 5. Þá er spurning Þá hvort tekur Ella hann- fyrir bara beint í Já, hann er beint í 215 maður. Það er ekkert verið að... fyrir inn í og Hann vil lega 2.7 eftir. já. Nei, ég... Já, menn mega gera þetta sem vilja. Já. Þetta er bara frjálst. Gunni Hó fyrir titlinum. Double 2. Það er ekki bara fallið að klára 200 meinum og vera Akranesmeistari á 200 meinum. Það er eitthvað fegur í... Nei, það er ekki fegur í þessu. Já, Ellert. Ellert, hann er Þessi bara... síðasti leggur er hérna, það er spennan er að bera með Já, mér líður þannig að... bara 3. Og síðan menn eru bara... Það er út um allt spjald og... Þarna. Æja, nú held ég að hann klári. Ég held að hann fari ekki lengra með þetta. Eða ekki.
Þessi leggur að verða ansi áhugaverður. Þeir eru komnir yfir 30 pílur hérna báðir. Já, og þeir verðast ekki nála því að klára. Nei. Það eiginlega verra. Þetta ekki... Sérðu? Aftur eins. Hann skilur þó segja eftir í 2-2. Hann allavega... Jæja, hvað gerir Gunni honuna? Það hittir einfaldar. Nú held ég hann hljóta að hitta. Ég kaupi þetta ekki lengur. Já, ég held að standa við að það einhver fegur í því að klára 12 minnum. Akranesmeistari. Já. Nei, hann vill ekki vera Akranesmeistari í þessu legg. En vill Ellert. Hann gerir þetta. Heldur þessu í leik. Þetta var áhugaverður leggur í besta falli. Svona eftir það sem undan hefði gengið og þetta hefur mikil áhrif á meðaltali hjá mönnum. En Gunni byrjar í tóninu. Þetta er lendi í vandræðum með útskotin sko. Já. Gunni er náttúrulega mjög sterkur bara líka með hausinn, þannig að þó hann hafi átt alveg drullu legg hérna á hann og átti séns á að vera Akranesmeistari. Þá ekki þessum þetta hafi mikil áhrif á hann. En við skulum sjá til, ég meina hann er ekki orðinn það ennþá og Ellert er á lífi. Þetta snýst það. Já, 2 tonn hérna í byrjunni, þetta lítur vel út fyrir Gunnar núna. Og ekki er eins og Ellert sé að kasta vel. Ekki fyrstu 2 kostin, þetta búið að vera ekki gott. Það er ómögulegt að treysta á útskot á Esen á Gunnar og síðan í röð. Sérðu, tonn. Já, þetta er orðið fallið þjón 201 og hann verður náttúrulega að svara, hann Ellert, þetta er ekki gott hjá Kallgreinu núna. Á þetta 418 eftir með hinn á 201 eftir og hann með pílurnar. Já, 45, já. Til að klára í 15. Það getur klárað í 15. Já, tonn allavega hjá Ellert, það er eitthvað. Smá lífsmark hér. Smá lífsmark. Sjáum hvað Hóvarinn gerir núna. Hóvarinn getur stilt þessu vel upp og sem hann gerir. Fer aftur í 320 til að skilja sér í 208. Það er sama. 4. tonnið í þessu legg hérna. Þetta er það sem gildir. Skipting. Já, 119 gerðir bara virkilega vel gert. Og nú leitni. Já, fyrir utan það náttúrulega. Skilur þetta 199. Já, 2 bílur eftir. Já, það er fyrir titlinum. Nei, hvað? Já, 32 eftir. Hann vil til hann kemur aftur á spjaldinu. Já, þetta er samt. Já, þetta er svolítið, já, það verður að viðkennast, en það man enginn eftir því eftir hálftíma ef hann klárar þetta. Nei. Mér sé hann verður ekki að spá í þessu. Elli á 140 eftir. Já, 3 bílur fyrir titlinum. Já, þetta er í uppáhaldsútskotunum. Já, er í uppáhaldsútskotunum aðeins og þannig að fyrst ekki í, önnur ekki í, þriðji ekki heldur í. Já, fáum við einhver undraka heimsóknuna frá Ellerti. Klárar hann 108, já, byttu, það séns. 210. Þetta hvað er að gerast hérna? Nei, nú held ég að Gunni bara get ekki annað en klára þetta. Hann getur ekki horft upp á þetta. Hann sýnir virðingu hérna. Já, hann þetta er náttúrulega gentleman. Algjörlega. Hann elskar 204, þessi maður. Og það er bara þannig. Sigrar á 204 en frábær tildrið hérna í lokinu. Já, hann gaf þessu alveg leik. Þetta leik bara... Þá var þetta trillast frammi. Já, þetta var ekki óvænt í stig. Nei, sjálfur sér ekki, en 6-3, það er bara, gaf þessu alveg leik, sko. Það er hérna, bara virkilega vel gert. Klálega. Herru, þá bara hendur okkur. Já, þá bara förum við að gera klárt í... Beint í velunarafhendingu. Já. Gaman líka að sjá hverju endaði 3. sæti. Já, einmitt. Tæknimaðurinn okkar náttúrulega ekki alveg með þetta. En ekki fara langt. Nei.
Hvað bróð? Þú voru að vera hjá Spjöldónum, Siggi. Hvað er að vera? Verið hjá Spjöldónum? Hérna? Já. Þú kannski kemur með byggarna heim, svo það er eitthvað rétt að svíta upp. Hérna. Ég skal bara best boy fyrir þig. Best boy. Já, takk fyrir frábært mót. Eins og ég sagði í upphafi, fjölmennasta mót sem haldið hefur verið. 24 keppendur, skemmtilegir leikir. Fyrsta skipti í beinni og það hafði áhrif á spilarastöðarsögnum. Sem eru fattir afsaka sér af því. En í þriðja sæti, Jón Þór Hauksson! Já, og þá komum við að öðru sætinu. Svo fáum við mynda okkur saman eftir öðru sætinu. Stóð sér frábærlega, tapaði í úrslitaleiknum 6-3 eða 2 frekar, ég maður það ekki. Munið það? 6-3, ég var nú að lýsa þessu. Ellert! Það man ekki neitt. Og þá er hérna og hinn hérna. Big boy. Nú er það með östinni. Og Akranesmeistari árið 2026, annað árið í röð, Gunnar Hafsteinn Ólafsson! Já, þennan. Gerði svo vel elsku drengurinn minn. Það var mikið með þetta var fallegt. Herru, þá fáum myndatöku af öllum sigurverðunum. Allir saman. Hætti í símanum, sorry maður. Hætti í símanum maður. Inn með maður. Sveinur, þetta var góður að finna.